Di amuna permusik nami ala musik kopami bardonga tubuh di son do boru bere ibere nami lau membuat tupat punggungnya laman itu tuan namion baik majo musik do partusi musik nami so kita mereka duluan tengah pasal dia angkat dia duluan Pangudani huria Roma hitak kainang dota wakamang. Jadi nabar jolo di hamuna hasuton nami mulohami sen perhala doni huria nungatung takas dison manggohi songon dari bagasar rohamuna songon sadala kristek kita adorak setapuk kau launi natotong di bagasan posni rohamu perjolo na posoni Tuhan laho mamuhayu launi mulohami nungaradebe dison hasuton nami. Jadi mulai tema di hamuha suton nami apala di bagasan obason nunga sahat nungain ima inang nataholong yon nunga maralaman berjulu julu hujaha hami ma terti acara mare demahi tanong sian nomor 470 pa ayat sada habis marede majaha RPP ni huriatta Dungha bisa nong majaha RPP ni huriatta marede mahita sian nomor 350 ya sada las majaha sian hatani debata dungha bis majaha sian hatani debata marede mahita sian nomor 220 ya sada las menutup ma di parpungatta di bagasa tikyon songonima asara tertib nawoi hupatoh sami tuita saluhuk nanang tuhita hasuhuton tuhamu para musik nami asa marede hita sian nomor 474 ayat sada. Ikon Yesus dorong aku sahalatku lilulo. Ikon Yesus boya monang telumusui naro.
Tuhan Yesus dongaki. Saya ku Yesus olo aku namai. Marede mahita sian nomor 357 las majaha sian hatani di Batak. Di surga hasonangani ingananna dumenggani. Tusina yang lahu muliau asarap do Yesus au. Tutu godang dope adong marningo tau di tanoon. Tosaku namai lamad dapoton surgoi. Martang yang mahita. Mulia tema ali Tuhan di bata amanami di sobahon rohanami tu arupamu. Atik pe marhite hamatean. Nong marujung ngolu ina na holong yami siat tonga-tonga ni keluarga. Kubere kami do takasali Tuhan hasadaon haradeon ni keluargaon. Napasahaton ulaunon tu naposom song perhaladoni huria laho mamuhai ulauni. Ada di rajumi rohan nasida do alai Tuhan dang tarulahon nasida ulauni. Mulo mengasahot pikiranna. Alai di pasahat nasida mayali Tuhan tuho marhite parhobasmu naposomo asa jongjong'i tutuhi roh haro pikiran nasida asa saya mangula jalan manguru di bagasan sisadatahi dohot dame ni roha nasida laho pasikopon na tua nahi na holongan ni roha nami posma roha nami ali Tuhan marhite hatam nai tubui jalamian di tonga-tonga ni keluarga. Jalan matang yang nami hola mengasahon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dihamuna keluarga na waholongi hami hatani debata penetami lahu manungguli hapor syaumuna imana tar surat di Heberopat ayat 10 song nomma di dok disi atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa parasiani asa jajalo talut ni roha jala asa dapo asin roha hita bain pangurupio ditiki halehetan ima sahat tuhamuna keluarga natongon di bagasan hamaulon parukilon ala hamatiani jok masado di tonga-tonga ningoluta saya memilangi perdalanan ningolu dalam marningot diaka papahenan niaka nang tua-tua nang parjolo borhati hami pedi rajumi rohanami do na pasti do dung marujung ngolu na tua-tua tanata holong yon na pasti komarningot do hamu disudi akka papahenan na dengkani di ngolu muna jala marhiti omma tiki halehetan na song natar surat nakin omma tiki halehetan na marningo mahamu disude dengan bahasa nang jinalomuna siat Tuhani. Kami takas dohu berek kami akka pasu-pasu ndabalgan nang jinalomu siat Tuhani diakatiki nang salpu. Alayom matiki halehetanna nung ngamar sirang sibuk daging sian na tua-tua nata holong. Kami sian parahaladuni huria manungguli hapor syamuna do didok nakit diturpuhi atik pe marhite hamatian nang marjungolu nata holongi
nang takas hita songosada hala Kristen patudun ikon hirasma rohatta laho mamulus paru kiloni ikon sada mata hita sisada pikiran laho pasikopon ulaun songon nang tasakapi ima ditiki nang binuhul di debata di partikian hami amang sen para haladuni huria sona kepaduhan nami na parjolo itu nama nosoi nama nungguli hapor siamune itu ama hamudo perjamita di tonga-tongani huriatta tuhami marhition hamudo asa huboto hami manariason hatan debata alai hatan debata nama nungguli hapor siau tadi baga seperti kianon tuhamu nasa na keluarga ikon mangulu di bagasan rohamuna hahirasoni hirasma rohamu torang marohamu laho paborhaton na tua-tua na taha holongion sotik lumowima di tonga-tonga ni kelurgata tuamang bapak ni sidemso nuang aparasi doli sian keluarga majo hatakon molo inongton nung ngabe marujung ngolu dangarong be si pikirata dangarong be si sarihonota tu ibana alai dipangido turpukor do sian hita tuaka arena mangiut anggiat manian sisada tahi sisada pikirat di tonga-tonga ni keluargai laho pasikopon akan narikot di tonga-tonga ni keluargai hami torang madohonok kutuho amang dirimma pikiri ho nama nanai si pikiran di tonga-tonga ni keluarga tuaka arena mangihut alai marhite hatani debata marhite akka hatanaule nanang si pasahatun di keluarga tuhamu dabok meandong ditiki halehiton na pasahaton namai mangula mahatan debata di bagasar roham mangula mahatan debata di bagasar di tonga-tonga ni keluargamu asa anggiat marhite ayaton marhite tuakarina mangihut tubuh manauli tubuh manarenggan di tonga-tonga ni keluargamu na tuakarina mangihut nian molohami hubere kami do takas amang bapak ni sidemso mulai sahat tu gunung tuon hami totong do di bagas selas ni roh hubere kami do pangramutin debata di nunga di jalo hobe pasu-pasu siat tuhani nunga lam humiras sumehat do hubere kami satu tikion alai marhitiom ma hutangga ko kami sisara tangyang do hitanai tu debata asa di purian ni na tua-tuaon tubuh mari tonga-tonga di keluargamuna sisada tahi sisada pikiran hirasma rohamuna laho paborhaton na tua-tua na tahaolongion hobardak kaparadatun nanang taulahu di bagasa partikianon patar jaltakasdo di bereng rohanami dang tarulau kamu launi holam mangasah pikiranmu sendiri alai na pasti sungusada la Kristen hita ikon mangido marsobah hita tu debata asa di suatu debata diari nang binul debata mian madame di tonga-tonga ni paradaton di tonga-tonga ni keluarga namardonga tubuh hula-hula boru asa tung sikop sahat nasinakapan ni rohamuna atong hatan debata otikdo naboy tarpasahat tami ala huboto hami do totong naringkas do haumat jahabarita nauli di pargogoy debata mahatan itu hatta mangula jala mangolu di bagasan rohamuna sadama tahimu sapikiran mahamu laho pasikopon na tua-tua na tahaulongion amen taulahi ma martangiang di bagasan lasni roha rohami ale Tuhan nunga di leoko tiki na lehet di hami parhalado ni huriam laho manariason hatami manunggulhon tu tonga-tonga ni keluargaon atik pe di bagasan hama ulo paru kilo nang sorma tua na tua-tua na sida nahina holongan ni rohana di pasunglun hodo ali Tuhan marhite turupukon asanggiat tung hiras rohana sida ido hataridani songsada hala Kristen ikon marpos ni roha pasahaton ulaun pasahaton holso tu debata asa ho ali Tuhan na mangurupi manorangi roha ro pikiran nasida asa totong sikop di pasikop nasida na tua-tua na hina holongan ni rohana sahat winganan pada diana pasato kinani hu pasahatai matu ali Tuhan nasa ulau di baga seperti kiano ho mana mengerajai, ho mana mengaturhun. Asa tung sikop mardalan di bagasa las ni rohan asian hoy. Jalo mali Tuhan tangyang pangiruan nami holan mangasahon goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sian nomor 220 sia.
Pos mahorohaku di debata bonom maarsakmu turuhan ada. Unang lomos tiok gomos hapor siaumu unang hobobos. Beluon na ho matotong siyan na saja di tanoon. Atong rak mahita sumambaho di tangyang ni najarhon itu ada Tuhan Yesus ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang. Saya penorbadia magwarm. Saya Roma harajon. Saya saut malom ni roham di bantu ngauson na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hulus siapa. Saya samarusan nami songon panisan nami. Di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami tu giutu pangujunan. Palua mahami siapa nga. Ayo unak peneraja. Do tahu. Rodia sangaput se. Nah, amin. Asin rohan itu hati Yesus Kristus. Do tolong ni rohan di bata ama. Do hot parsauran itu di purbadia ma. Madongani hitau saluna. Amin. Pasat kami madu protokol. Majaha jujur ngolu. Upasa matu abang. Mula tema olah ninabui akka pinopper. Tahaliang imajolo sasokin na jutuon. Asatarida akka pinopparna dot hita nasaripe hupatujolo ma de namargor jujur ngolu nanaing patuduhonon nami di tonga-tonga ni mga janaon di patuaon ni inang nami Opu Rosinda a boru hobbing na parjolo hami sian na marulaw nagabesada suhuton nuay imana hubot kami sian Opu Situmodor hami opung nami tolu jala opung nami ina na mangala boru ni raja nami marga Simanulang olah ni mara di rumang ni hula-hula na nain teulahu di Bagasanarion. Opa mahami namar hamarangi. Ima napadjolo hami sian Opu Mangotang. Sian Opu Mangotang mahuwat kami nagabe parpeak ni ulot Sadarion di sodo hami nuain. Asasahat tu jujur ngolu ni na tua-tua namion huwat kami ma songon hari kelahiran Nibana tanggal 20 Juni 1970 Omma songon hari kelahiran ni na tua-tua namion jala boru ni opung nami jahia si hobbing lubatoruan tubuh ni opung nami boru silaban hutasoit dia kapatikian marhamuliam ma inong namion tu bapa nami na margoar Mika Opusunggu di basa-basahon Tuhanima dinasida danak tolu ima na margot parjolo pulider Opusunggu na paduahon makirim Opusunggu na patuluhon Nurhayati boru Opusunggu tudamang do dainang
Tiburo akaparu kilo bolon na masa tuwinang namion. Adi taon 1997. Majalo habeluo doon. Ima na maringanan di Seinetek, Kabupaten Labuhan Utara, Manang ay Kanopan. Lao sejarah tahun 1967. Ala hamina tolo matinggal di eaki tulang nami mahami do babatua nami laho mabuak kami tutano sidik kalangon mulak mahami muse tutano sidik kalangon gabirisom mahami maringanan tulamang do dainang magudang ma danak na tolunakin ima na parjolo anak siakangan buay marhasohotam maon tuboru ni rajai hula-hula nami lubang gaul nasian hutaon di basa-basa tuanima dana dinasida onom tolu ma anak tolu ma boru namangihut asa jodoran nong dia kabarita jujur ngoluon marhasohotam ma anak na onomon na parjolo mangalap boru ni rajai boru nanggolan ima anakku na dilebukon na paduahon mangalap boru ni rajai boru tumorang sian hutakaring na siapudan mangalap boru tumorang sian siluboya panijuan di basa-basa tuanima danak di anak nam siakangan opat tolu anak sadaboru di anak si nomor 2 tolu boru si nomor 10 dangarong dopi anak kon si pai mau mito katik kinamangihut boru ima namar humumlian tu anak ina boru nami marga sinaga ima namar guar rosinda di basa-basa Tuhani madadana dinasida 5 2 ma anak tolu ma boru si nomor 2 marhamulian tubuh marga sinaga di Saribudolo di basa-basa Tuhani dadana dinasida tolu 2 anak sada boru siap bulan merhamulian tu marga si barani di ledong jala di basa-basahon Tuhanima yanak koordinasida manang dadanak tolu sada anak 2 boru ima sian anak siakangan lauma tu anak si nomor 2 makirin mapusunggu mangala boru ni boru manalu boru ni rajai sian sibabban jumatung di basa-basa Tuhani madadana dinasida 8 tolu anak 5 boru naumar hasohotan nunga onom ianak kone nunga onom jala naparjolo marhamuliat tu marga purba di barus napaduahon marhamuliat tu marga naibaho sian belelong si nomor 3 marhamulian tu marga purba sian barus napa opaton marhamulian tu marga gultom di Pangaribuan Tapanuli Utara anak nakin mangala boru 5 boru sibuea sian Porsea Kabupaten Tobasa namangihut na somarahasotan 2 may anak sada boru pahoppu sian anak siakangani 2 sada anak sada boru
boru siakangan ima sidenso namar hamuliat tu marga purba onom dua anak sada boru si basa namar hamulian tu anak yang baru nami marga naibaho dulu sada anak dua boru si nomor dulu boru marhamulian tu marga purba di barus dadanak tidak sida dulu dua boru sada anak siap bulan imana marhamulian tu marga gultom ditaruh di pangaribuan sada boru mangi umam se tu iboto nami namar gowar Nur Hayati nakin dua ma dileho debata yanak koordinasida ima si Juni doho si Maripa dadanak na dua on nunga marhamulian si Juni marhamulian tu marga Hasibuan yanak kon dangarong dope baru si nomor dua marhamulian tu marga Roga hala NTT di bahasa tuani mayanak koordinasida dua sada anak sada boru song lima nabui hupa jodorhami asa hubat tamima songon rekapitulasi ni pinoparne na tua namion sian anak sian boru sian pahopu satu pahopu boru dono namima molo hami nunggamar pahopu sian anak do boru nang boru nape molo tarajumira digorni nguluton nunga nong marnini do marnono inang namion jadi torop ni pinoparna saluhuna ono puluh halak mak saha di patikianon soni mana boy patora kami tudamang do dainang jala tutup umur maibana di hari sadarion di parborhat naon 35 tahun soni mana boy patora kami damang do dainang gurang do akka parsorion na kaparukilon nani alaman ni nanamion alai mangasi Tuhani boy pa iba na sahat tu na menikmati namar pahopu siya anak do boru huhut sahat tu namar nini do marnono imana hu halason hami serut nai do nami ma tuhita saluna totok tangyak kamu hami anggia tumbuhi tumajuna dia kapardaraman na dinggani tu hami tinoperni inang nami naumatuon di pudian nyari tu akar na mangihut asaboy lam dumenggan aka perdalanan ni akan oposo marhiti akatangyang ni akaraja lumobi hula-hula nami sonima suara nami molati mari itu salumna molati Sunari tadi itu mamisnya itu acara tortor suhud. Walau di sot tertulis di sot tortor suhud boru bere ibe bere termasuk maido akapahopu. Abang permusik nami. Setelah itu, besok kita sudah termasuk boru bere ibe bere na tergantung sudah di hasuhuton. Sahat tu pahopu marhalia kita so dia ditarak ni boru ditarak ni bere tarak ibe bere
Satarida. Amang parmusi nami. Asa bukahami lawan nami. Baik mazo mang godang alu mazo tu amata namar tua de bata. Maulia de mamang ngade lulu ko tu namar tua de bata. Asa angkia sada rohana media kasalhuna. Na sohnya kana tua di huta. Na maniroi ulau di tikion. Bajo mang alu mazo to mataraja inata soripada salhun nama do dia kana tutu di huta. Maliade ma amang dio pergo musik nami nung ngade lu covid salhuna di nahugorahami nang dia mataraja ina soripada. Asa marmula manauli marmula manadingkan pukon nami matong ulau non sian las ni roha pasuboson ni Tuhan dia karena mangut ba maso bang godang mula-mula nungai dia dua ko ama nungai di baik ko dang mula-mulai agia matutu asir rohani Tuhan dia karena mengikut dia ba mazo mang ko da sope ngarebe kwa mangkod dang sobay asa lihat gabe lihat perhorasan asa huliat tok kami jo tortor namion anggiat dihami namar hamarangki asa gara-gara si telu mardagul-dagul mulu tungadong dia kan orang lebih Tuhan tadi batamat tong namang apul-apul asa lihat gabe lihat horas ba maso mangkod dang lihat-lihati jadi timur kami anu menurut Thank you.
atur jo sabarga coba jaga ujo barisan jalan mundur hita sauti. Jadi songoni mahorasa dihita dia kada mardongat tubuh. Anggo hatai siu anon dihita na mardongat tubuh mayate. Mamering dia kepertikianon. Jadi songoni mah dihamu amang boru nami. Na boru nami saluhut na mahamu na padoi kami. Ati ado sino hono mo kamang boru. Pasatai pertikian. Gabe majalah horas dihamuna katulang raja nami raja ni ulah dilek kamu tu hami ka pergeleng muna pertikian ala dihita boru hita namar pariban nang pebere ibebere ni akka ulah ta dusrata baik kamu tata gabe jalah horas jadi lala rohana mi akka tulang nalagu ulah nami ala dilek kamu pertikian tu hami akka pergeleng muna. Jadi las dorohana nami disi. Mulu tung penakidang lihat kamu tarik koton nami itu amuna. Alali lihat kamu pertikia kesempatan bala las itu dorohana nami. Jadi lala rohana nami akka tulang nalagu hula nami di pertikianon. Au otik dorohono kutu amuna. Molo inang nata da padopion mabe tokenana mata ronota tu barena persatokinani. Jadi ilala rohana nami ngadus rohana nami akka pergeleng muna. Lau rohami diakkan lahu madapat tok kamu lahu manobat tuhamu akalula nami songon hatani nama tua nama dokon dang sudah inna purung ala sosakko palia dang sudah do pabenan nami liano muna kapasu-pasu ala pabenannya kabargaleng muna susadia imaja sirenokku akatulang rajani ulah jadi molo songo kami madokkur sia pergaleng muna asaroha mi manoba muna las atur mahamuna karajani ulah nami songo nima asai foto hami rolau manoba muna kama rajani ulah songo nima hata sia kami pergaleng muna gabi jala horas mulai atema jadi hita akan amar pariban hela boru ni inangon dohot akka berena do ibebere asa rap mahita rupani songon napatuduon si padurota songon namar soba hita to rajane ulatta naking ngaurok kata jadi asa tapangido ma godang tu amang permusik nami lauro hami dia kapargelengon ni dainangon lau parupuk kami lau manobak kalau ulah namion asa baik kamu ma las sudah ma akka godang dang pola mar godang mula alama maketik kiro ita jadi baik kamu mah hobar natusi amang name yang dari dulu mau dulu Thank you.
Jadi akhirnya si kok nakin tapangi godang takan asa tapasipul pakai dota tuh ulah tak. Jadi lalaro raja nami rajani ulah nami molo akka sobba nami ngapina satami tuh amuna unang marhiti akka sobba nami diberek kamu martami yang mamuna sa kagabi na nula nami ubal kasianan no karisugut na budo behita muse akka marlas nirwa so ni masirono kutu amuna rajani ulah nami. Maulia tiba dihamu amang boru nami bere bibir salu dua hamu nak podosya. Akamang boru las rohanami rohamu atong marsob manoba akka hula muna. Dedok kamu nakingan holam marsob pasapul jari-jari pasapul sara si majujuk. Allah etung las do rohamuna rohanami dewek kamu anggia matutu asir rohani Tuhan dia karena mangihut. Dapok masongon hatari nama tua asa binagani si hobin di trokari tarabunga tu sangkar maapori na tulubang na makasat gua sinur mana pinahamuna gabe na niulamuna dihuda hau tong naso majari mahua di balia na tong naso jadi marmara jadi soni makamang baru moro dia kabak kata ya no buru margajak tabayan alai tabereng ma dia kepertikian asa borhat tita tasawe-sawe ya kama rajanya mangborta. Ade, mau lebih tungan nor horan di juluun, maberi dia kepertikian. Ama permusi nami, asabor hatami mana binabi, akamang boru namion, baju mangkodang soal bejawi.
Jadi mula tema dihita mula tema di lumuwi di hamu abang boru nami. Nasoni dihita ada kana domar tubuh. Imana kia tor suhu tiak kamang boru. Jadi mana songo dia pe nakinga di haroron nami nalam menebe hamu. Asahatan nama tua madoron nami. Jong kita paham mana satu uluan jupang matong na sinalahan dawo nanya kanan ni duluan. Songo ni may doro hanami boha molo. Iya, jadi roh aku ada damang domang ulahon, baik maju amak. Oh lihat ya, jadi bolo sesuai nang tasepakati, upe suhut disuhut, nong mardalam mayat ya, upe suhut disuhut. Turbo kamu nama jolo berjolo sene, parhubas nami, turromah mutuson haliangi majolo berjolo kamu. Imana kaning tolura itu lu. Ada orang so hasahat di situ itu jumolo majolo tapasa hati-hati. Oh loh, hasahat di situ itu. Perjolo mahu pasatai matu hamuna boru nami bere nami ibe bere ni hasutonon. Saya ada perjapara mak. Boru suhut. Tu bere suhut. Masuk tu ibe bere. Tu boru nami boru matua oppu pinopar ni oppu bisner sude. Saya naik kurang. Tu pinopar ni boru matua nami oppu bisner sude. Songono nakatulang dang pola satu kiddo. Au napala napade pusat dauda dang apala turoha. Nakitur dingnya kaparjabaran natu bori boru pe suhut. Suhut. Bere suhut. Ibe bere suhut burma tua. Jihamin wain. Nama atong songoni mak di kaburu nami bere nami dos maru hatta tasi kopi bazo ulo tau nate. Mole ate. Jadi ada pemse. Oh nak kabur bere on nak kisah tu burma tua peperan ni asutono do beda. Ngah asa satu sana kurang kok kabur ni ulah kena mardong tu bazo. Oh lo leku. Oh lo mulu mani roy penjam pola semik. Alenak peson hidos maroha. Diamu namang nama lo nami. Ngawisi pululon nami. Bae masahatan las padoma tu sitiu-tiu. Andok kita horas dulu hari. Horas. Jadi songoni malah nu ngasih pula acara hasuhuton. Pasatai mam saya tuhita namar donga tubuh selukna. Opus sungguh raja guguk si mare suang songoni manang diboru bere ibe bere na adong rodi tempaton. Asa tapaki mapertikienon asa roma hita selukna. Jadi dihita to gari tonang ala nunga ro pajone hadolito pusungu bargana dot boru bebere na adong sude naro di ngananon iya Roma hita bae namang permusik di pajon na sitogun huduli iya Roma hita itu Roma hita bere nami Roma hita pinopar yo punta to gari tonang nunga ro di pajone hadolito pusungu bargana Bojolo iya ada pengen tertib warna nama bojolo nama berdut ama bojolo betul Ujo lagi boru bere ibe bere Roma ita boru Roma ita bere Roma ita ibe bere nami Somma ita maradapak ya boru bere ni hari tonang Tapada her tu jolo tapada her guram dobre tapada
mulate mabang tuhojo pasaha doli Bapak Mikton. Mula te. Jadi songoniro dihamu hahanami opusunggu. Iro hatanyo putta. Bolo di joloin nasakangan bang hukma siang gia siap puri. Jadi amang gajari hahadoli opusunggu. Iro ohanami gajagu sude bau ibabe baju bolo ma opusunggu mamonai hadapta di bagasat pikion. Dia na uli doho dia na den ganon pos ma ha muna bolo ha men no san agi doli muna utak bai hampe so ni make lumai batu simai Wah, bolo songono na para sidoli tawer pertekianon. Saya ada masa kita are tonang sude, baru saya ada masa burut no adok kabiret. Wah, bolo songoni satu tapak ke pertekian. oleh ate Oh, jadi dos maroha. Ulala, ada di hitan nomor nongat tubuh, kita pun songgo. Dos maroha tata pasak matang kidulita sama dos miroha nasi date. Jadi songoni mah dihamunang kiduli nami raja gudok ten simare. bai mama Sian hami nomor nongat tubuh, sian hami nongat tubuh muna duli muna pesunggu. Nunga dos roha nami si sada hata mahita saluhna. Dos maroha muna kanggi duli pasaton halatta. jadi mulai teba bolo saya raja guguk nauli doho nadegam mai raja ni hahaduli tu simai bekamul suna Jadi mauliate ma dihita namar hamarangi poparan itu ga aritonang. Ala sadedo hita baba siat tu ga aritonangi. Benar hakku beseda ma silok pagadong seda silok paubi. Tung hobe baba namak katahon besudema dak botan uli hita sesulukna. gabe jala hoas jadi songoni matu hamuna bau nami bone pusunggu bekamul sumuna sasoton na tabu oh mulate anak hobi ini pian sonda baka jebu ha hamuna bone pusunggu ngado suhatta bo diga jago ngado suhatta bo di simai mai Pian nong tapasama tu geleng ta. Dos maratai do magodangi. Apa? gabe jala hoas jala gabe aja sore ma pabusik tawi dihami nama ha anggi nama dongat tubuh bai ma joko dang mula mulai musik mula mula deh aja sokoni mari hita lau somma hita nama ha anggi nama dongat tubuh pasatos pasapta aja di sokoni mamang las padobu ma kodang soba doho kodang liati doho kodang nama susukane bai mabak siani Hiro, tu tak hiro, Thank you.
Jadi songoni menurut saya sakit namar dongan tubuh deh. Jadi upas atai mah tuhamuna saluna perkelengan nami aritona. Jadi mulai tema dihamuna saluhuna hula-hula nami na mangale partikian lumobima di parsaruma tuaon ni inataon. Molope songonon waeng para jongjong nami siapa para ni putai sasira si tuan aritorang. Molope tung toro sopiga hami lasmaro hamuna laho majalo di haroro nami lumobima di partikianon. Di nauti godangan nong di sopa ni hum nami arong hatai na tua nama dok dang sudah inna pulung atik peso sakok pelia. Molope tung sosikop pabayan nami dang sudah uhum atik pe pabayan nami na sosadia. Martamiang mahamo kerajaan nami tu adupan itu hatta asa anggia tu hari na mangihut boy pajaga ron nami ditiki-tiki hari na mangihut akan dilolas ni roha lahon dalam nami pasang apokamuna tu hari na mangihuti hubare kami di partikiano di parsaur matuau ni nataon nungatung las berohan marumur sampai tutup usia 55 tahun arong ngatain nama tua nama dok asa gajangin na tiang ni sopo gajangan tiang ni rumah nunga gajang umur 5 tahun ada gumajangan ma akka di umur ni peparana kan oposo jadi songoni ma si pasahaton nami lumobi ma di partikianon amang nama lo nami alala horoh ma hami la mandapoton hula-hula nami di parsaur mautuau ni si majuan namion asa bedamang ma godang nami arang-arang dairi asang tutaka susoba-soba hami nasida di hati pesu saja bapak nami mulai ma gabi
Jadi Sony mah alanu ngasih pulsa kamu ada kamang baru nami lain nami. Wah, adok kali sudah muna. Di hilalaroha amang dus marohatta laspa sepulhamu mah asitio tione khobar tu partikianon. Jadi mulia te dia muda salut na pergelengon nami dihita nasa toga aretonang alanu ngaro kamar gelengon ta lama de botok kita ulala tamado tarukon hata mulia te tu nasida. Supasa ma jatuh abang mandoko kata. Sakira sude. Jadi maulia tema di hamuna raja ni amang boru nami songoni manang boru nami songoni hela nami bere nang dohot ibe bere marhiti hon ulaut tasadariau di namar las ni rawahita di bartuaun ni opungon las marohata saya dapat matutu di hita dus ni roha tujuluan ni arion di sudina di papainam munai raja ni amang boru akalae hela bere doho ibe bere asa tujuluan nyarion gabe mana ni ulamuna sinur manang pinahamuna asa boy lubi ubal gamuse ubal gasianon lau patupamuna tuhami maradupon hula hula muna saluhuna alani dongonon nami ma tuamuna asa jongjong ma manata ma diuluan jongjong ma ditapahan di pudian ni na tua-tua tahun jumpa matong nani luluan dapat mahadana dinalahan sidok putih kami raja ni akamang borunami saluhuna jadi mula tema di hamuna dong tubuh nami saluhuna di siapa benamuna dong tubuh untuk setra balus sami do jakka si benamuna jinamon tangan saya manupa matong amat terebata saya dipasu-pasu matong akan nani ulamuna saya itu matong di hita harom marharoan asa kita totong pakari na manghut tong boy marsi gokonan asa dono nama song niluk nama tua togu urak ni bulu pay huti hut bonan salaun toguru hita namar dongat tubu hita nomor sugut hita sisa relo silo boti monati mariauna Gabe sisada hata bahita ka rata nami. Jadi seorang maulala kadi hamuna kamang boru nami kay boto nami ada orang sofa tazalo do pehasa do sitio ala adong do tapatupa di bukai sata udah tasadarion jolo tapasa maju sata zalo hasata di sitio buat kamu nama jolo sani perhubas nami panaboli dohot bunyat todi panaboli dohot bunyat todi panapoli nomor dihita panapoli sian bintang tujuan termasuk mai dihita pa dok pergomit kita rokan calon nga bonetot di mon musaya diwasaha tu nawar dongat tu hita nawar dongat tu para dia para sudemon para dia para buat bejong saya sasap nawar ngingi Allah. Dia. Oke. Upasat time sulo muse namar ngingi mon tu parbatang buru tu dongat tu parbatang buru. Mulai tema asa upatan daud diri ketua hamuna
pinopper niladong mulia moloaw. Jadi ngatur mengatur sirai tadi sih teh. Hidup pernah berani aman calon. Gabi horas mah. Ngabe Bapak, pasak mesti sasap tu. Dongat tu itan apa dongat tu mon tu nasihat kabar tolong. Nyon. Tu abang. Olah mar satu sama nange. Jadi bono tu hitan apa dongat tubuh atar herasoni majol. Baru pasak majol muse siang goting maun hu pasak tami ma tu anggidoni nami raza guguk siang goting dua buat kamu dua. Tuang gidoli raza guguk perjolo. Saya jabar ma amuak yang duli. Daru las mangiuk ma saya tuang gidoli nami tuan simare. Tuan simare. Saya goting mana bu terpasat tami tu hamun anggidoli nami. Las buat kamu ma muse siang daliang ma upasat tami tu buru nami buru ni pusunggu. Boru bere ibe bere ni pusunggu saya dapat jabar mana sida. Boru bere ibe bere ni pusunggu. Ini saya melek kamu. Kai sido boru. Boru bere ibe bere ni pusunggu. Las mangi muse boru bere ibe bere ni raza guguk. Boru bere ibe bere ni raza guguk. Olo. Baru bere ibe bere ni si tuan simare. Boru bere ibe bere ni tuan simare. Nunga, palai sono bekamu nak kaito. Akana boru asado suro amu dos tahimu. Pesada hamu nama sudi itanggo ema saya ibegi masada. Oh lo. Itu oh lo. Ajari atong sono ni nawan. Bahamu parubas nami. Buat tamu jo sehat-sehat naik sani bala opat naik. Sehat-sehat opat naik. No, tuan. Tebau kamu nama tu lala torok do nak kaning tuan si tuan baduan itu son. Tuan guk baru baduan itu san. Dua-dua. Oh lo, baru itu son sada. Tu dia nak kaning. Oh, oke. Ngah. Ulala buat tersingot di hita ka perjabaran ngasih kok bekan. Bolo pargomit nakaningan di hita pun sungguh sudah nasi gomit. Dohot do parumain nakaning perbutur aja. Saya japar do hita. Molo sende para nunga nakaning ijalo. Saya kabar dolong nunga lengkap. Saya batam guru nunga lengkap. Di rumah baru nami beri nami selu nunga lengkap. Asik kok beadong do pena sudah potan. Boru bere ibe bere ni pusunggu nakaning saya dapat japar. Selu nama bola hurang tong lo hamu di saperhu bes la satu kamu man nosane sa sikop. Jadi ulala dos maru hatta teka amgoru doang di tanah warna tubuh. Oh lo termasuk kate. Baik kau maju serana isian dali yang mau jabar tu pinopar nih naboru nami. Pusi pekat. Oh lo, tu pinopar ni buru nami. Oh lo. Oh lo, bolo songon nahurang nong hamu malau tu paraan, tu meja jagalan. Nung asik kok be, asa tapasik kok ulot tahun. Nga, ulala dos maru hatta di tanah warna tubuh hari tonang, songoni ma di buru nami di bere nami, ibe bere nami. Bolo bajalo hasahata dos titio dos rohata. Sakami ma. Jadi songoni ma di hamu amang nama lo nami. Danung kawe 10 lo nami. Namar hula boru. Dia pada tikion. Pada mang mahasahatan las pedoma tu studio ne. Ramadong kita horas dulu kali. Horas. Songoni ma di hamuna salu na parkelengon nami boru ni arito nang bere ibe bere upangiro kami sian kami hula muna asa unang tinggal kamu ulo tahun asa jolo tapasikop sepesikop ulo tasalerion soni ma elele nami di hamuna turtanggo na song nami beda mang majo panumonumon ne
song ni nang kaboru asar masuk kita alai di hamuna bere nami dua bidi hamuna arto sono paro kamu hei ala hubere hula dakini saan song na hungwa tulang robo hula narak moham asal ko hubere suratan song na arong ana Yala song ni nang di hamuna tulang nami tulang robo sila berdoa udah soit masuk main tak katulang nah dia ada tui kau sarijo aja di songi madita alalong rojo joli parangleto marga shopping boru bere uta soit asara pa kita son mangiuto bereta marga shopping kita sosoit boru bere sari paida Olo, do nak kaning tulang nami tong tulang na robot sileban. Sileban kota soit saya lipat jodoh dia mau tuta kaula nami. jadi tu hita marga shopping narong di utat taong boru bere do iba bere rapa udur mahita mulai tema Torodur mah muka tulang senon sawo to hai manomu. Halo. Watu lang, sampai kami panomonomon na ngasih kopi muka rasa nami. Las mangi udo nak kaning di pangkorao, dia muna hula nami shopping, doho tulang na rubo nami silaban huta soy. Dia muna manang namalo nami, ala oro ma hula nami, pada mga panomonomon noy, asa utomo hami. Dia muna boru nami, keleng nami, manomonom. Oras mari hamu kana tadi udah nami.
do surata ito na maranggi. Nah, pasahap na to. Sungon na pasahaton akay na malugdo to yung rakota. At ito lang. Buha. Tunggu boy masih terus kita katulang. Bala nung nga sa tamu na nandito po paguni alaman namin. Nung iwag kamu ay menamat lugdo manang boraspir. Nung ay sa tao kaum gitu tuhami. Jadi baru sa kami na sa parkelengom muna. Sa lima nga lusi duhami anong diharoro muna sa luuna. Jadi nung nga si pultar singo tu ay menamat lugdo manang boraspir. Baulala sungod dia man arong nanang si pasato muna tulang tarsingo tu ulus. Ima jo parjolo. Baru anong sa lima kalamatay yung mahami tulang. Malate mak. Jadi dihita ala kaulus gabi-gabi nama manang urus panggabi itu ya kaya kota. Jadi asar rari hita lumoy na dihita na maranggi. Jadi si ronok kunuaeng hualusi dabudari pakwa kamu diamu na berekku gabi 10 bit mahubuan asa atur homan no. Olo tulang olo. Karena 10 lalu mati motok kusere. Asa kamu pengaturan ini. Gabi tulang. Olo. Jadi hulala song nom memang asa tur gabi desi. Kita masih atur. Song dia makonsep nong ni atur honi pikiranmu. Asa tur isa natura di zolo malamat jalo. Maksud tu jauh besu sarabi. Dapat ada dihita nama maranggi. Tengah minat subak kana pasom mana ayaw kami ketek-ketaw. Nah, unang may buka makudut. Jadi asa mga ready yak kita. Tara mga atong do. Iboto nami ang giku pagduro isan non. Pero mas juro imate jaka grilengta. Baru anak kutu ludo paromain. So ni nang boru do hela nang daw kamu. Giliran mo non. Sahap tu pahopu. Pahopu siya na anak do pahopu siya boru. Tapos yun ma. Ta tangi ma paronya ka hula-hula ta. Ano na tulo ma? Pagdudo. Oloy. Sakapak kon no sudi. Iganayo. Tok padele. Le ama to katina to. Na diguto. To le mana pala buhay. Da pala papasangan. Jong kurang. Itu. Tapulima kilo. Atau sanay. Sanay. Sapulima kali. Tetum na. Sapulpitu. Di sanay. Gak bisa pulpitu mah. Sada 2 tolu 4 5 6 7 8 sia 10 10 10 10 10 4 5 lono Wah tulang, ngaira siko tulang, masuk nih kami tulang, dia mau na hula nami si Oping. Memang torok do tulang guer kami nang si pasato nang mungutan to kami, alay asasong na berbahir asasong sikop. Di rohan namin ya tulang, perjolo majolo hamu na sani borhat ono palak, onom. Ala onom do pe sentereng tepaton, onom maju perjolo. Bolotung na painom muna pe godang tulang, alay onom maju. Ay butine, onom maju masuk alay sa rekordak masuliyo. Anak do parumain nunga boru do hera diurutannya halaka kamu asaboy terlengkai mana
Sinaga, Sibarani. Masih buat pasangan nama na boy. Asia baru dua naik. Pahop Pusanarak. Dia si Jendi. Pahop Pusanarak. Parpuli pahito Juni. Anong magiliram. Baru Pahop Pusyaboru. Dia si Pindo, dia si Manda. Do semarohamu. Ngau korai nak kipajanok kamu nganiku. Araw. Asabulus saya sasama. Nga. Jendi ilabungi na boromako. Ay mak jolo. Bagus. Nga. Nyam masih anak neduon. Nyam masih boru. Ina. Om amin tulang. Beret pamit ulu. Nyam mahami. Pahopum senau onom baru pahopu sianarak do boru gawe sapulsada mon seliroham nga jadi mulai tema bolutuk penong na gawe arong melop piton Saya ete jo. Pete majolo. Saya ada 2 uparo kita tulang. Saya ada 2 tolu 4 5 onom 7 walu sia 10 saya ada. Ima zobar jolo baru na tinggalan nong boy mesti tahu duti tulang. Dos moro tulang abu mangido kodong na. Ada so pangiro kodang na si horok suamu na kaya nakokku. Di son ay akaulus panggabi menurut gabi muro nile niluson takas lo tabo to. Batuk tipis dong. Alai anggo pakorhon na akatang yang nami doh pas-pasun di bata tu hafal lama talon hamuna sudi paparan ni nyone potoko tasongi majo sekami. Di hamuna para musik nami asal pasatami akaurus panggabiyo tu akara kon nami ban damang ma anau partusi na riburi ban
Jadi Sony mah tulang hulala nang kamu na idokor raja enak kaningan 10 pitu na raja enak kaningan alay 10 sana na pinamardala non. Berarti onom na yate tulang. Bambang kana nonom nai. Oh, atur rumah bang. Mang nama lopiton. Jadi Bampa buah mak. Sony nak ala pertikian itu orang manut Tuhan yang niku dan akhirnya orang naro jadi malopi matu anak na pagwahon malopi manak tomorrow saat tu pahopu marlopi ma nang tu pahopu sian anak marlopi ma nang tu pahopu sian boru obat namangihut tu ibu kuna juni 2 bereng masuk maho juni berarti semua opat semua ison masa anak boru popu boru baru berekku si Juni saya berlopi saya tu beres nomor 2 saya nomor lopi tu pahopui ala rambo jong rona sida dulu naik opat perjodoh 2 naik perpuri 2 naik langsung mejar baru molon serbang nusada serbang matu nyon pau pumon ya tersama nyom mana herbang baik temalai baik anong mamusik saya marlopit tu pohopui ada lebih orang ngabe ada lebih orang nah jadi pak pas kaum mak Ido tutup mulai ate wa dituhata mulai ate nang dipunguata di sadarion ala burhat mana burukon manopot Tuhanna satu kenai tarono tama tuingan na bersatu kinani mangidu matuk kita tu tuhata asa dung tataruhon na burukon tuingana persatu kinani agiat batutu di togu tuhata ibana tulambungna asadot ibana pertohap di surga sonangani ima tutu sidonokku ala itu haupe pinopar dina burukon ima tutu nungasahat ulos seni badan anggo ulos itu di tuhataro namanglea jadi dohon nami matu hamotong nga pasahat nami ulosi sahat ma solu sahat tupanggabian nga sahat sude ulosi sahat mahita tupanggabian do tuparhorasa matutu jadi songoni do nang tuhamu namarha warangi
ala retaro hamu hubere kami dina mangulahun ulaonon ima ulaon ina burukon dohonom matututu hamu songin utua tapulan si magading diduluk ni pangeringan horas mamu na maranggi ala holo dohamu marsi pairingan Matutu. jadi tung songonipe nuaing hata sianau ba las marohamu siak kami hula-hulamu las marohamu majaloi Gabe tulang. siak kita Jadi hula langsung orang matulang. Bolotong narung kene mana bisa kau ke hata panggo ini? Adong dobe? Oh lo. Jadi song ni maju esok kata song nama menebeuti nama wa bang. Dia kaleku song ni nang akai toku nang kaburuku. Disoro hami hula-hula muna setu bang. Tung song ni be di bisni ulus. Nahuwa kami hami akatulang muna. Unang berek kamu alani tipis nai. Taga memuna ma ano pakorhonna. Marhide pangiron nami tami yang nami tu amat nomor 2 di bata. Asa ditongos di hamuna. Songol lutia dulu nama si jujuan. Ia dijulu be hamuan nongan. Masih be meman. Ia dijaya hamu masih aduan. Di hamuna sudah akap perni. Naborukon si tubuh namar sangat mamu doh boru si putu jabulan asa gokak kuma songon hatan ya karena tua pasi pulon hatan hami akahula-hula bitang nauruwis menna tua bunda sumorop di dulu ni purubatua di hamuna akan oposo si tubuh anak riris mahamu doh boru torop tung tak kasmai do ngamuna sa tunasarum atu Matutu. eme sita batua menna parlinggoman irek kinamo debatado sileho tua saluhu nama hamuna di paroro Matutu. sa ni soluma saha matu botean toho di rodang ibulan di sude hamuna pinopar ni na porkon saha mamu siga jangumur sude aka pinoparna saha mamu manggonggom aka panggawian Matutu. Gabe matulang. Hula langsung ono makaraja nami rajani hula-hula nami. Ala hubere kami lek kamu majo pertikiat tu kabariban nami ala rong hubere kami asa saya boy saya lima ngalusi hay menongan. Parjolo datulang kami parjolo. Parjolo do rasa burumu. Oh iro asa tulang kami. Oh atau song nina. Arwahmu dua so. Wah benar dua, gitu. Jadi mau lihat tema di jauh bah, terlubu cuma diamu ulah nami, nama ngeliat tikyo diami, napa satu nakka siluan ringgan, siluan belga tu apa nami di son lima kami marpariban. Mau lihat tema di jauh bah, mau lihat tema nang di tasaluh na terlubu cuma di pungaton. Ala totong do dilihat di tai pason di nama mulai maruzung saurma tua omak tahun satu tikion jala laos di bagas sadarion nunga tabain ulaun nagok mangadopo nakka ula-ulata dongat tubuh salu maka dongat sabaradatan ada orang sopa saat kami si dua nami martadi kata jauh sotik dia tahun kebetulan ada tikik kuro abang marcarita sotik opa omata tulu donggo nasi kop omak toma siakangan masih nomor 2 makon siapudan ma nangudon terbayang aku terbayang hidup tak 20 sama hari 10 tahun mau umurna las roa gajah umurna maranganangan awi roaku
Piganay na manain sonon jolma gajang numur nen naraku di bagasan. Buasa hudo songoni hiatar jauh surat natar surat siap bibeli. Halak na pasanga na toras na bawa. Tudus dui son na manggulu ara jauh sedebata. Alay halak na pasanga inang na sarupa may na papungon arta. Mas do sere. Roma ito kutusan manomo-nomo. Jadi mulai ate madi hamun nakal di tanah pariban, ulala antung do na ngaladong do tong tulang tayo tulang narubo nami sila bado tasoit. Jalo si puluh menyasa kamu sudi tulang asahu saya lima ngalusi kami nongan. Dia hani bertuwi mereka sila bani. Nungabe? Sonom matura. Gabe. Itu lebih lima. Gabe mamang baru. Mulai temang baru. Jadi song ni mak dia hamuna bona susu margo pusunggu. Khobar di naudu marsi pawlo kita nabu dari di tonggore aja. Tulu ma si pasaton nami. Hamu mamang baru mami akon aka tuingan anak. Jadi udah langsung nomor tulang halatu dulu naik senok tersepakatin na budari. Ba Kalau tumpe bersago maka kami kabar keleng mun nama jalo. Saya ada matu anak. Do sumaruhani halakon na dua. Taparohaho. Saya ada tu boru. Saya ada matu pahopu. Si anak menang siap boru. Sarupa mai. Jadi songi terus anak pamajalon no. Nah, songi beperda anak yang baru. Sahu taparati-atihon nakin. Saya ada majalo mah halakon na dua. Jalo mah. Tu iboto nami saya ada. Tu pahopu na saya ada. Tu anak. Tole nama lo nami, ala nang mga peon ulo sigabe-gabe na maham to kabere nami popu nami on, ba mamang selo guhuri bay.
Jadi ngasih kok besa kamu tulang nami utas soit? Nungabe ang boro. Jadi songoni ma di hamuna hula-hula nami markasi hobi. Tulang narubuk nami suta soit silaban. Suang songoni ma nang di hamuna nakaning kainong nami na basin na marpariban. Raja nami raja ni hula-hula nami. Dia pala tongot di hari nauliot di pertuan ninong nami on. Roma hamu raja ni hula-hula nami mabuat boras pir. Dohot eme namar luddu. Siang giat maraja nami song na pengdoni rohamunenya ditupa asini rohane tuani. Dihami salut na parkeleng muna asal agia mamar luddu para orasa panggabian. Dihami salut na nerikon ni inong namion. Jalan la songono nang dihamuna diwakamuna do karaja ni hula-hula nami. Ulo sitoro rabbu ulo sakot mau dihami asang gia mamartami yang razai hamuna hula-hula nami asa sakot na uli sakot na dingga mo di pidoper ni tua nami on di pudian na tepar hite-hite tam yang muna sian asine rohani tuhani nasongan itu nang dihamuna pariban nami nakaningan di wakamuna do siluan ni tangamuna dalam muna mangurupi hami di pertuan ni nong nami on siang gia makainong dia mau kapariban nami saya sahak makan na uli saat na dingga tutusong panggilan ni rohamunay bolo tung nasongot dia penabui terben nami lau mangalupu kamu na pariban nami sanggia masong na pinabuam na panasyak muna tuhami asa tung tugula pe kami asa tutonggi nama deyon nami asa si tusira pe benon nami asa tulam asim nama deyon nami jadi baru tung songot dia pen namuna boy terpasat nami tuhamu na kanal pariban tersingot tu parzabaran las marohan ibadan las marohan itodi song di manang dihamu na hula-hula nami tulang na robot nami maragota soit raja nami raja ni hula-hula bolo tersingot obaraspir eme na marludu na pinasa muna nung ahujalo haimbe raja nami martami yang mahamu tutu hatta paling pandasai asa anggia merundu parhola sa panggawian di hami parkeleng muna doot ulo sakot nang pinasa muna tu hami karazani hula-hula nami sakot manauli sakot madaringan di hami akapino parmanaon so ngoni mana boy terbaik kami mangalusi di haloro muna salukna alai di tabbana isiakupna dohono nami do tu hamuna salukna razani hula-hula nami si hobbing bonat tulang nami ta soy dohot dia kapariban nami molo tung songo dia perazani anong dohatan nama dokon dan sudah pulung ya susapot balia dan sudah ya pampenan na sedia dok bolo songo dia pe bolo hami mara do kamu na razani hula-hula nami ikrodo hami maro pano bahamu songo ni mapanggilan nami tu hamu hula nami jadi songo ni ma asar borati ta maro pano hula-hula ta mangarere hita na atura di jolo Wah, jadi soni lu abang nama lo nami. Asamurat mahami lahu manubba hula-hula nami. Ala nungaro nasida pasato nakasilas ni rohatu hami. Murat manahami ni alpapap madawutun nasida. Baik damang makondang naho partusi. Nah, turun di jolo.
Musico. Jadi ada orang so atau kami debe kerajaan ula-ula nami. Jadi songo ni dihamu kabariban nami. Walau huber kami ba las songo ni manang tulang narubut ni shopping. Sita soit songo ni manang kabariban nami nak kaningan. Asa songo na hatan ni nabai tua madohonon nami songo na mangapu salu na di paroromuna di padohamuna. Asa turtuin na dur tiu mahat ni nalote. Aka hata pasu hata nauli na binasa muna tuhay perkeleng munay. Tung takas maapon nami martungan di jabu. Jadi ulah langsung ni makaraza nami hasatan do sitio nama teh. Kami no mangido tulang. Oh, ada orang so hasatan do sitio teh. Pasa majolo parjolo parjabarat tu tulang si hopping las baik kamu do tahan ada kosong. Nomma dia muna karajane hula-hula nami si hopping. Olo. Ya, serio. Itu. Sa televiso perhubas. Oh, pasar tamu nama. Oh mau pasar utama itu amuna persebaran dia amuna tulang na hula-hula nami si hopping. Sian osang mau pasar utama kerajaan hula-hula. Las mangiuk mamuse tu shopping. Oh lo tulang. Oh lo satai majolo tulang. Sator song na baje-baje. Pasar tamu nama jolo perjolo nak ingat tu so banaranga matu tulang na robot tutasoit. Las pasa mamuse sien ali yang mau pasatay matu hamu pariban nami. Pariban. Nga. Jadi hulala song nomai dia hamu parubas nami. Ala torok dorobongan ni hula-hula tahun si hobbingon. Jalala sudur dom se dibuat aka paribata ka parkelengon. Bagunak kamu so siak-siak na itu son. Asa saya bagian ni halaka hula-hula tahun. Tapi aku masih siap naik. Oh. Jadi songani mak dia muna ula-ula nami marga si hobbing songoni tulang naru nami atau soit dong songoni kapariban nami. Walau tong songoni penabu terpasat nami tersingot tu turu-turu si panganoni las maruhani kerajaan songoni maham panggilan nami sian pun hasu to perkelingan muna. Wah tulang wah ilo mahasatan dari studio nai. Aron na so takudi. Unangan no be. Ngawit na bagyo. Apara. Para suduli. Maksudnya kurang ko bakit to sama. Ngabe. Oh. Ina na. Jadi song nilo adong so tiyo. Hamu na matado ka. Baronok kruhata ba. Alang ka dinalo pagtampakan. Di hamu na yalak kon nami. Obar di perjuangan ni batokon.
Dengan pala menukub biaw ngata kasbi hubo to. Jara pinasa ipasa tamu do pertamparan nami sian osang naguk. Song ina tutulang kasomba-somba tulang robot. Nah song ninang akatupariban kanyang uram. Jadi mana temari Tuhan. Kita bayar meri hamudak kakajang umur. Digawin na niula di sinur na pinahan. To horas na kasolma. Tuwa pekasal batua ma akan na batua. Ba si burma gorang akan na met. Jadi di saluhuk na akata pasuan. Nasian akka dongat tubun. Nang akka hula-hula penang sanarayari. Totong ma dohon nami madak ko mamaramu madak ko patod muna. Iya matutulang. Laut sauri masong hatan ni upasan ni si tua-tua. Asa bintang na rumiwisto bunda sumorop di dulu ke tua. Di saluhuk namu paparan ni ibotokon. Hitu waran nomor rismamu akaboru torop. Tong marwan besar batu. Matutu. Di dua karyara di pertukan Yehuda. Di hamuna saluhuk na akaberekku. Akapaparan non ibotokon. Hitu bon akan nomor sangat mamu doa kaboru akan nomor 2. Langsung satu pakaian. Nunga sahat sikop akaulau tuhami hulau tulangmu. Obarto akaulau di nanak tujabu asikop pertaparan nunga sikop. Jadi ujung dia kaulau pe nang katuhami hula-hula manong nang kabartabadan katun totong masikop sama muhoras. Sama totok tukang kabiran. Matutu. Ayo masih tujuh. Sakami do mangido tulang. Oh, lo boy. Ulala dos maroha ada orang sesatu su hatasan do studio di hamuna rajani hula-hula nami saluhna nang tulang narobot nang kabariban nami ala de baga sesadario do paparohato ta inong namion tungana pari de parsatok kinoni na mangido mahami tu hamuna saluhna nek kontrapak paparohat do hitanong dinong namion. Di hamuna mang namalo nami. Ala nung abesi pulli ulang nami namar hula-hula boru bay masahatan las peduma tu studio ne. Kamu jok kita horas dulu kali. Horas. Di hamuna rajani na tua-tua nami na tua-tua ni hutan panukuna di panadiun di panekan di raja nami na tua-tua nami senami puna hazutan nomor pangi dua tua muna boha wasata maju percikian asa songo dia do waktu permangan otak Dusrata molo hatan itong goraja na budari mangadam sara do hita alai ala pamu mahata tu kahula-hula muna Ilo roha jolo marsipanganom mahita. Ina tuan ni hutan tahun di pani romuna. Jadi songono Panggoral ni parkelengot tamargo pusunggu dihita si mamora boru bere do ibere. Suang songoni nang tulang nami. Roma hita saluna. Nunga betulang songoni mah dia permusik nami. Ala horo hula-hula nami badawang majolo panongon-nongon itu tulang nami si mamora.
melihat Maria Munal tulang nami marga Simamora di Aroro Muna di Jojo nami Rora Muriding mangadupi gokokon nami tuamuna hula-hula nami marga Simamora soni sidok moliati do hami di amu ya Roro Muna sonari pasatami mepertikino tuamuna tulang nami marga Simamora. Jadi melihat ang baru HMP so tulang muna marga Simamora di Bataraja rap doho na tulang muna doho poribam muna na mangalak boru Simamora di Bataraja las dorhanay madapatok ka muna maritehon na boru nami ng sormatua alani rodo hami rado na tulang mo mabuan eme na merludu molo tu petuboni ben munai merludu matong gabi mani ula muna jual pas paso di tuhatta molo perwe pirpe na binon ninatta uti-uti na kanya kang baru na tapo kabere oh tulang pakki bahal-bahal pasalongan pirma to dini hamu saluna jom-jomu kadari pangamuan matu tulang ang baru akabere oh tulang kana baru goko disme mau jojo du selusan nepi go sige net bikulan ni sopo da pola rahan masalah manise da kolot ta ati pinang takas binoto marakud ni ul mardongan na ringgan asa sakun na song hudul sudut na marso perdalan dia malaka na dia maulok na ta dupo di pagun laman na marsawan na marton takas no homar babuwa gabi majalah horas ada tulang ina manukum mamu tulang nami apa nang marga Simamora ibar pertikianon ima na marsiala na yala tuhatta do inang nami imana borumuna siat tonga-tonga nami tado itonga-tonga muna terlubu bisa tonga-tonga itu kani yala dido ribai kami bobo tuamuna tulang do tamuna tulang rakab bariban nami dini nama rujuk ngodu do inang nami on ala dido gabi ima arwan ala ima bobo na tuamuna tulang nami marga Simamora mbatutu ido tutu sakku nason na hudul sidur na marsan na mardalan ima marhite hon nong jumolo di ala tuhan tanong matu dulu son na boru nami on di basa tikyon opunya arte amanida opunya do opinda do opinda alani sertangi yang mahita tong ang baru do tamu di saluna paparan ni na boru namion di pudian na boru namion kang baru akabere molotung pihamu tudolok lapotan mata nari bicar mahamuna molotung pihamu tudaruan kapaparan na lapotan bol na tiyo mahamuna tanyang nami maya katulang makang baru akabere asa tu banana mas tu banana tu boru me tu banana tu boru marsa hotam mana so dapat rokap tanyang tames tanyang mahita kabere lumoy maham katulangmu nasi yang gurung tua beriban oh tulang mahita pos marah bere tanyang tuhatta me tanyang nami lumoy me tanyang tulangmu ima di pudian nang baron asa dapat papaga daloma mahamu saluna tamerita tanyang nami oh tulang iya kang bere akana baru di hamu saluna paparan di bere nami dan ditanyang nami hubak kami lulus lalu gabe sakot asa sakot ditanyang nami sakot dah mulauli sakot hamaraun lumabin sakot nang hagabeon alani molotuk hamu sesude na boy dapotan marga pusungu men marga tonang pas baru hamu nakatami molotuk penasa na boy hubak kami sa punak dolok balas mar ham dak kabere oh tulang jadi sono perdalan nero nami bere yang baru oh tulang oh kabat tulang mak perjolo opo putra dan saya ada do manon anak na saya ada do baru na saya ada opo putra oh dulu baru musai sana demso amat demso dapotan masaya ada sana anak na do baru na saya ada nga sani botona sinuri baru na saya ada do papu na saya ada siapa hopu pangguaran sada baru nini sada nono sada namar tidodohon ha namarangi persibaban sada ibotona sada satu pun yang baru nami cakangan berade baru muse sa perbelige sada sani botol perbelige sada baru sian amang baruna sinaga sada silum banggal sada jumlah 10 mang baru na boy hubak kami sa bona dulu
Ya, itulah. Hakang baru, lu bawa video bere. Apa? Apas? Oh. Nah, jadi ima ang baru. Loh nayo tamu na dangal go dang pulin ni marga si mamora. Dangal ar sipat pau ni belas roha. Ngalah mo to hami ng kamboru ya musalu na papan na baru tung masalas dor hamu na dihami haronami. Alani yang baru. Atur mapar kejangmu asaro hami katulangmu pemu sakot asasakot na uli sakot kabeyan. Gabe tulang watur homo jo ka hami. Oh lo baru. Aka pergeleomon. Au anakku borku sada. Jonok kamu lebuku. Au majo sada. Nga boru anak masuko. Baru opungi si Berliana. Jong joko. Anak na do boruna. Cak. Anak do boru asa bulu sibana masuk mai botol nami. Na Juni. Sasasa misalnya nanti anu tulak kopira. 3. Oma Johami sada 2 tolu 4 5. Oke. Sada 2 tolu 4 5. Oke. 5 do. Bagus inna. Oh sani itu aku tusan halak ke sana mah. Mangihu musiate alang doa kang boru persibaban masuk muhamang tujulu. Termas kau sok belum boru. Iya. Oke. Opung sidapi doli. Baru, oke lah. Baru ibu tahu nami. Dos semaruhamu. Omak Jessica dohot. Opung ni silendi ala pasakoma durakin di badak katulangka eromamu romajo somamu tole termasuk ikonak bahasa kaisi lain namin ikro ay namin na martulak ko kami sa ganteng kata kami sudah mereka semua maron na baru pe tenang maho mau sa marhebek ko sakko do na pom tenang maho olok lo oke non kong sim olo jadi apiga tenang hatu pe lima kan berarti arno oh kuna bekalakan nah
Non makan ngaro muda. Non. Tengah apa tapi ini? Kalau non tu bila potang. Kalau non tu bila non. Kalau nak narang tu. Jadi asaboy tiar. Hobar di son boy sama sepaturiana teh. Asaboy tiur-tiur. Ala dihorong sekakan madunu aingon. Bapak nami sekakan. Nakin pasagoma do dinokon akatulang tak. Ada boy gede ni husor. Rapa mura si purba. Jalamu. Aun madokon. Aun madokon. Ketiga, ay torok naro, nagsailan tuna sa sarida. Nga, baru Roma do helak kedua, helarami sian silaban, Sigalung do sinaga, Sigalung do sinaga. Masuk kamu masuk. Jadi sada 2 3 4 5 Om Majora. Ido, betul betul. Serenai apa ketinggal bah. Tong mamanit pertusom may ibadah kasaka hona gorahon. Masuk ko bere si Juni. Berarti Ya. onom. Sada 2 Dolu, 4, 5, onom. Nah, dia betul ni harus hobereng. Onom. Sada 2 tolu 4 5 onom. Oke, onom nga. Onom majo. Nga. Oke. Amang na malo. Asam giat sa sudah pas-pas tuhatta akatu tugal lang naimon. Asa bon ni puli me di los tapongan disaluna kaber naimon Roma uli jom-jom kadal pakmon padam tina. Oma lasirat sana katulang ta bola nyari tahun masuk perbaligi anak do boru perbaligi oh lo abani kemar do angi boru silalahi baru ibu nami do lain nami Tio mati. Oh ini sih. Oke. Mau harga tiga. Bam mesal, bege punya putra. Bam mapi tunai.
Pitu. Olo. 2, 3, bay. Ya pitu ba ma atur masih pitu. Tolu baru sungin nate asa huatur di mana ngatulu apa nai pitu nai nana siaron tolu rupiah no parade masih kosong Ono telu mangido ho. iya baru mangarane ma naborunami Silubanggau. Iya, iya, baru naborunami Opuesron. Dia ho, Opuesron. Apiga, para kamu juga sekarang saya ada bisa bisa dua kere. Rasa dia pengenjel. Pegora ho, ai ho nama mangul bepe serope. Jadi kamu, oh, saya ada 2 tolu. Dia. Oh si Amani Putra. Saya ada 2 kamu tolu 4 5. Tong kepatriunan katulang. Ai tolu ibeberen. Bama atur. Olo, sedanai. Hamu mereka sinagai. Acu hamu dua sana boru nami jauh. Ama suandi jauh. Sabar amnakan mang nai sepirau. Kalai. Ramu sani. Bah. Amatem si do. Amatem si na ramu sani. Adi abo amatem si. Bo. Nama naik de ya. Ha, gabe lo sa mga lapi, kapaliliku. Apa? Laki de na ya mga ngalapi boruman. Berea. Alam pindun ma. Bigat. Adi opung henjel boru. Ano? Oh nga, baru dia baban si isi baban si do. Yang gim. Yang boy gati kurang mulu gati lopit. Ade, boy ang pasato na non. Lopit we kami. Yo. Okay. Atong joy ba kam sanay. Nak haluluan sa ni jauh. Ise warna. Tubuh na baru nami sepulan. Ise na boy. Amani keras sinaga perpaji. Lihat. Sinaga perpaji. Lihat. Roh abusan di sinaga perpaji. Hasilnya ketulang don, hasilnya tulang don. Boh. Ay roha muna sa pagdidang na lato dia bunia ida kutuna tulang merondoh muna. Ya sekali kan ada apa? Apiga saya ada 10 4 5 dia 2 na perpaji. Boh. Masuk. On pekere. Sok komison. Dia siapa? Sanai. Amulak. Siapa? Amang masak nemer kamu. Itulah umar linggum. Atong pasaman noni. Ise. Dokon so. Oh, pitu. Oke. Kapiju. Bareng bapak ini. Opo Putra. Saya ada 2 tolu 4 5 6 7. Amang nama lo. Asa balik tang napagabi natin na patabuan.
Sao do keluarga ni nabor nam tumol batuon. Gabe ada tingkat do berkasa ko mas paloloan. Beda musin na sa tabi sa kotong. Jadi akarong baru kabere anam may opung inda amanya opung putra ang kone sa kumipas marambal sarong pera ko dia don nanti ko foto hamil ho mang naisik jadi mulate makabere di hamuna sude paparan di bere nami opung indah nahi ala ni unan dok kan bonan narim tulang muko di hami hula am si hobung di bere saton dang bonan narim di hami dang bornari ni bapak mukid hami tulang nakadung lebih hami jadi ala ni bere saya sama tanyang nami diamun sa luna paparan ni manang keluarga ni nabor namion diamun sa luna tulang nami masong padon na metua asa hor pasapang nawalu may perputua mga ni permata mga lualu di balian di mana mangga di hutan dong mga lualu sudah pasu ni hatta pasu ni hula puna lumo tulang muna mari nonga dito ni jago apa humay mertonga ni jago matutu wahang baru arong dabe oti nai do ba molo hatay tonggora sa nabuderi si buanulos do si mamora do tula jadi nahurok disi aparakom manuang si jo madera di ulaw non molo imana marulaw aw mapiyak ko ulaw na molo aw marulaw ni mana mapiyak ko na jadi mauli pe manang baha di parurungolu ni o pindawaron hami marga si mamora ngat tubunon manang nantipis hapal pion pasaton nami masara madi anak ni namodingon sare baruna las marham bereda o mel konna tubi tangitang da sepertangi tangan dong itu ya oh bama saya mai to anak saya mai tu baruna ise mana pati lah ise ma terjol ma ise ma saporu Ise majalo sananak, ise majalo seboru. Apa putra? Cepat sudah, cepat. Ise sananak. Anak nina borom masih ada, boruna masih ada. Ise masananak. Boruna. Boruna. Ise. Oke, ise mau dapat balap tenang ho. Coba begap. Ngah. Asa dohot pangmetogo patog-tog lebu. Penggang mo sarma tua bere na patog tu apa kada musina. Dapat kabar musik.
Soni makabereda. Asal rami sopan na betul asal kertak-kertik menggedang palu-paluna. Dia benar orang di panggung muna tuan debataman mangkoi pas masuna. Betul lah. Yang mau nanya lo sidol muna. Mulai ate matutu taruh tutuhani ala berkami do dengar do ulau non itu roh amin wang ison akai botom baribamu bamanang songo dia pe papen nami itu las maroham hiro pe natar patu pahami Oh, berarti senamar peri mau nate. sian aka ibotom boru ibebe boru tulangku Mulai ate makka peri bah. Oh lo. Ba tur tai biai dong kodang nai sa tur pasatamu ate. Langsung ba tapai do kodang tau. Oh, iyo te. Gaya be majalah horas bolos ngone. Ngabe sakam katulang. Jadi Sony mah akang baru. Bahalok sidoh namu. Gaya be matulang. Jadi mulai ate mah dohonon nami di Tuhan Tepardika Basai jalanas dihamuna tulang nami marga Simamora do rombongan selutna do dia kapariban nami nunga be kerajaan nami di patu pahamu boras pir manang nomor ludu pasang giat maka kerajaan nami kerajaan hula-hula merludu maparhorasa panggabian dihami selutna pergelengan muna di pudian ni inong namion asa songon na batua di hatan ni pir asa pir mapoki belbol pak salongan pir matodin nami salut na pergelengan muna jong manang kapan samota matudu las mangi tu sime kerajaan nami kerajaan hula-hula las mangi do pedo ison kapariban nami nunga be kami las nero hamuna tohoro hita sada si tahono do hita sada parohao do hita ditar singot tuna tahun alana di pasar tamu do siluan di tanganmu do tatan ikut di pasu-pasu kasi ang giyak matujulan narion adihami sa luhutna netinggal ninong namion asagok ma dihami ka pasu-pasu tung nasungod dia pianongan dalan nami maradopok kamu na kapariban nami las maruhan muna tarsingot di kaparjabaron las maruhan iba dan las ruhan itodi jadi sungoni makaraja nami raja ni hula-hula nami tulang nami si Mamora ala nunga besipul di pasar tamu raja nami nomor ludu dot ulo sitorok rabui ulo sakot saya sakot makan uli sakot makan denggat dihami salutna perkelang muna ope kerajaan nami tung sangat doham huber kami hula-hula nami salutna Roma kami manobono bahamuna raja ni hula-hula mulai ate yang baru dihidana hasil adi dia bertebak bisa protokolon dia berkaba dolongi do menang giat ano naman yang giat tulang baru berkaba dolong protokolon pasau misi olo jadi songonima na patut dijolo mah ate yang itu naeng jadi songoni mamang na malo nami ala nung gabi sipul di pasatra jani hula-hula nami tulang nami si Mamora persingot tu ulo sakpa nauk ko jalo hami peneng tamadoro manobonog banasida bolo tung nasungod dia pe nabuy terpatuan nami on las dorohan nasida kararzai sunari pe mang na malo bay magodang na hobar disi
Jadi songoni ma dihamuna salukna raja ni tulang nami si mamora do rombonga salukna. Aka raja nami raja ni tulang kana tulang nami na burju. Sian nami parkeling muna marga tonang demar dopok kamu nak raja ni hulu nami dang dalani huli nami jalalan tus nai mardopok kamu. Martami yang mahmu raja nami raja ni hulu tu amat tadi bata asa tungang giat. Di pasu-pasu tuan di bata dihami salukna parkeling muna. Akasi adongan di tangan dia karena menguti asaboy lumehet sianon lapat ponai merdopuk kamuna adong dosong na hatani nama tua kerajaan nami razani tulang dohonon nai madihamuna adang sudah nina pulung yang susakok polia dang sudah benon nami nami tuhamuna merdopuk kula nami nang pepenan nami na susah dia tung nasong dia pe razan nami las marohamuna sohani ma panggilan nami perkelengemu Mulate ma akabere pek kami jalhulilahami las nirohamunai soni nang las nirohanami marbunga-bunga do jar-jar naik kamu na merhite kasih pat di tangani gicak niang baru saya gay melula-mula di balian sinur na pinamuna di huta gatti ni picak na pinaliam muna itu hami saya tangi matu hatang baru asa bakot do nomor hatun ya gata derbean horas mahami tulang muna na macalo tipas na muna keleng na baru di dia opusi putrai ang baru masalas lorohanami mebege di nama kata itu nama dari merita kerja ni raja pur nyandang do tang baru ali pur dalu sardo parita senang ikon kadungai atus lebih gu boto na lu balang nang saurok ko niya boto hod basar gabe nami bekau majo jabar ni tulang nami si mamora lo bolo tung pesongonin nong tulang nasa lamane kayak do nakaningan ida lo marsatu sama aman yang kiat dong saya bebere jadi pasa mamuse tu pariban nami boru si mamora saluhut nama lo sada pancaluan mana si date buat tulang adong na orang mangguari hami bere ma bere pasa matu bere tu bere jalma bere geleng opung si Jupri opung si ya jantri lo anes nga sotik nai masono mabek kamu nak kahela perhubes alana hubereng rombongan itu langot torok do boko sangot oh lebih kabu biya baik majo tangkutang kono itu so budak kes sudah ngemunan nai lo sabar matulang apal sotik nai unang gabe arong tering songon anak ni anu baso bui be oke Itu. Oke. Apa alas berhana be? Ang berhana. Jadi songoni mariamu razani ulu nami. Tulang nami. Bolotong songoni be razani tulang. Hira juhud nomor saudara nabu terpaksa tami di pertoni nung nami on las marohani ben las rohani to dimuna saluna martami yang mamutu putra bata asa tunggabe ne hula hami. Asa boy tumik asa tumboy. Dia karena manghiu dobe boy hami dengan mardopok kamu na tung bagak sopa nami mardopok kamu na hula nami. Songoni nami tulang. Siang dia memarmiak ma dia mau kapas sama tu jolo di pudian na borkon gawe meli ula-mula sini papa na muna asa tau libedi ke me panahon na tigo para pak dong panatapan amang nama lo nami bedamu sio lo sisi mana kesehatan itu Alian dorang sumur hadu pe mu kerajaan tulang hula-hula nami nakani tengona tering sona sadit musin nami amang perbu nami bama jolo hira palmonongoni
Jadi makata mari kita amang buru. Oh lo tulang. Dinaro kami ula-ula muna marga lubang gaul di pegun alaman nama pernah berjuang. Hubungan kami do huti-huti ni aka nata suri pada imap ebe namar ludu sudah honon nami tu amuna. Oh lo tulang oh lo. Tutup guna nang ro sembar ludu mariamu panggabia parorasan. Usapa sunyo putar ya batap. Atik bohanak kani ngarung diwonak kani atnamu ze boraspir. Dono nami mapir mapoki baul-baul pasalongan piri motor dumun aju-aju monaka takat kini ro kapang ngomongan. Matutu. Imajo taringot to kabar buebir bakota bamu. Aparah? Sadahata mahita. Acara ulus. Oke, Mak. Jesong ni mate ka mahori-hori ate. Jadi sebelum acara pasar tami songon ulus nami adong do sidonon nami otik tuho opu putra. Nga menaurak ke songoni songonom mak. Molo puas ya bagas roha sorang runang pakilala sahat tang yang nawi jalom muna maka pasu-pasu umban naurok ko songoni songnon di ulau nak kanalaon sehari-hari lunga tunggurang ra di ulau ko pasu-pasu pada datu daka borum do kageleng budison alai pada waktuon gabe au mabona tulang budison jadi agak-agak lungur perasakku di nasahelio jadi artinya kupato orang ini tuak katik kina nangro asa masyora sabara doktor dita molo tungadong dulu munabal gado tagelek tong madok konau alana bolo marpesta anakmu pasti kami bawa nani arina apa salileng ko tak kay do kokongona orang itu nuai artinya maksud tu ba asa puas drang nagabidu sugor aku dah artinya roh kami babenulos tangangon nam tangyak kami asa sah ada pas-pasu colomuna lek kuda jadi mak jadi ada tonggore aja maka tay amin nabudari tadi son tulu ma ulus sepasaton nami siap bona tulangi molo gudang nian uluson hubok kami huboto kami do mamiak suri titik-titik na ala anak kaning hula-hula marga si mamora maban 20 bisnu amu sudi baga di patuotor ala siap 20 gabi tulu kurang malam mamiak kon jadi kamu mamiak kembang tu diabiakan na imba sedono nami tomu. Ada orang soter laksana aka rajaku Allah bereng lah serat tamu memang natongdo narak saudura kamu aka tunggane kon ido dua to kami dua bona tulang do persiap oh ido tengah ido no pamanat jadi mau lihat mak hupatiar na induk komilaiku nakin hampir masuhar ibotokku ima hamu gawi simetu ni boru ay namuli tulang na julu na boru nami ini molo hamu sede do hami do perbatu dongkol jara di perboru horu batu dongkol song ni na au jadi molo song na lupa au mangna song na tuis di roham na sopola hatu sidui alai dua katiki na mangihut ay seniro pung namin na julu ima gorni hutate si sapongan jadi bat berani kamu se tuha hadurin ima kasih metuakol au sendiri jadi ima wakiaria kaleku balas barohata to katikila mangihuti song ima suaraku mengalusia bunga dan boha bersama tababat jijui song nomai nakali kata nami asam berbahir kami masuk sabuna tulang mau pasat kami ulus duk saya kami non pasat kami mau seperti itu lakon songnya mau bersih-bersihna nak kan ikan tulu papiak kamu mah isi mah si jalon asa wapiok kami oh songnya jadi molo dos rohate alasan bola nyari teron di dia perbatu rongkol Parbatu dongkol manangi boto nami ngatong mulak sono nakarajaku marhite di haroromon perrojolai marhite haroromon rap doham nak hidup parbatu dongkol teruliam menyanyi bana di rohaku
Api ngamulak. Jadi batong lu pasato ni mang nagwar sorti pitaho. Ban manusia deh. Baru au dohot borukku. Ngatu lubigan. Ina. Sorti masada ay tongon sonna miriti betulongkol. Upangan na dui. Amba sutu songon di guar kamu nasi jong mamudi jola sa pek kami atas song ni no masuk kami. Masuk kok. Masuk kok ibadahku. Au mamadalo na sorpi. Olo, oido. Jadi tu alakom masada teh. Na sorpi amu ma tusong mapasadak. Maksud tu amu masato sada tu alakan. Sada tu sang unga bola isop pe amu pada bangkat. Aliat tu kamu atau kamu buti. Asa biasa kamu berpesta. Nga, jadi abang pargo si. Asa wapio kami belasan. Ban maju kodang na partusibu. Jadi nggak sabi siapa nak tulang pasata yang manusia itu amu apa nami. Jadi mau latih mak ada rapat doi abang nak boleh di songkro aja ben abang masyarakat. Om apa? Terus. Jadi mau latih mati Tuhan mau latih manang dihita. Dihamuna lain nami do sudewere nami. Las rohanami songot tulang muna dison ala hubrek kami ripado hami dison. Ima marsialahon naong dila tuhat tanyon na borukon. Dale jay pangiduakku tuhamuna berekku tubuh nilekon. Dos rohamuna halak napa berhaton na tua-tua di pudini ada di bereng dang di jolo. Jadi dung tapabaro anon na barokot nya peredian satar kinani. Molohami tulang muna. Mangido tuhamuna laiku doh akaberekku sude. Dakabere dos rohamuna. Molo dos rohamuna disude akan aduk doki panyangan Tuhan. Martangnya kamu tutuhan debata. Asanggia dilihat roha dame. Roha hasadaw dihamuna pinopar ni naborkon. Yei songoni ma diholek ko ho betong ngamatua. Say pepeng sarmatua maho asadong mangajar-ajar yak kaberekon. Molate ma di Tuhan. Ditabani. Adong do dibuat kami songon ulos na songon tahatai. Si tolu-tolui. Ima songon siak kami hula-hula persiat ubanggal. Sadamai tuleku na dua nai hamu ma meakon. Songoni majo panggedoakku. Masuk mak. Tu au anakku boruku. Du semarhamu sada anak sada boru. Nunga bagi. Adio pungayu rojo sani. Pungayu para rojo sani. Oke. Nunga. Jadi sawani ma diamu na padenami. Asa di pasar tami ulos nami tu lain nami doho akal nami. Baik kamu mah godang nawat tu sih.
Jadi songonima amang baru tung songot dia pe ulos na peteno hami dalan nami don. Mertangyang matutuha itu amat tadi bata. Anggia tu juluan neron. Saya lihat tabay tuhat tama dia muna kahipason doh akka dalan ni ngulu. Gawe na niula sinur akka panamuna. Naso tubuh anak madipoparan ni nabarukon. Naso tubuh gawe tubuh buru. Manang tu dia pe hamu muna akka poparan nabarukon. Tu dia hamu mangalaka di sima hamu dapat akka persaulian. Imana tutulah. Songon ima jolo hata siak kami lumanggal. Maulate. Oh, ipasatami jo adong baru nami. Doh dak baru nami. Dusurata berdoa hata tu kaitan perperbir. Ajari maulate ma di pasar nami perjulu tu amuna hulu-hulu nami lain nami. Napasat detik itu kami kabur muna. Jadi dua bang, Opo Putra, tu anak parumain, tu tokai botok kupe sudi keluarga besar. Ini Opo Putra boron. Tung mana ngake be langsung nope di haroro name ke peribam, abang. Datorok dohita. Arba be mau. Ay mungkin ada nikah gudang dotong kesibukan pesta mungkin ada nage boleh sono. Jadi dah rono nami bang, boleh tung nage boleh sono per rono nami. Nunggu sono dalam tapa berhaton itu ton, imai nang tu ingana par satu nani. Ba satu manari tahu bang, sadok, ba matanya yang baik tu Tuhan ni, enggiat di jakut Tuhan ni nang tuan di tagasia muneh. Jadi pala gudang siluhur nami abang bahulan songon hatai ni betu durun nami do dalam tangyang tah tiuin na di sumur kajang ai di bordah sudah ma hamuna pinopar ni nang tuano si kajang umur jala si torok pinopar buti ma tutu atau lupa ulah usia tu hamuna hula nami sedang nadong si pasatamu ungabe dua dong Jadi molo acara kami di Nawaban Ulus ngasabe aka amang buru jadi pasata yang mesti tuang acara maula tema udok rohanami tuhamuna hula nami marga lubang gaul nang songoni tulang nami na poso Raja nami, raja ni ula-ula, digoko jojo nami, rodo hamuna, ima di pertuan ni denang naburjuon. Raja nami di haroro munai, dangtar balosami, holong munai, nambar lagi. Raja nami, mangidu hami tutu hatai, seitu hatai ma, namanggoki, aka, Pangiruan munai tuhami para kelengom muna. Jangan terbalos sami aromun raja nami. Tutong ma tuhan taima mambarsoni. Sei marniang nilaka mahamuna. Tudulu tutaruan pangiruan nami para kelengom mu. Asimor ni tuhan sedapotan akka laba tua mahamu nang sone akka pariban nami. Gabe majalah oras butima. Gabe majalah oras. Dia kuning raja nami. Soalnya itu tua dan sudah na pulung asapalia dan sudah na uhum si bayar na suadia atung parsoba sa puluzar jari pe hami raja nami pasuputau si majujung las marwani ulai Roma hami penega kamu barisamu marsoba tuhamu ulai nami gabe masalah orang ultima ama parkosi nami dinapor hama hami manoba ulai nami margal banggaul bama jono na hompar tusi parmusit nami gabe
Jadi wahita na tas kopi mate. Jadi makatame tamang buru. Oh, lo tulang olo. Lengkap bebe nga. Jadi sekopon nami ma do atan isi lupa nate. Ado no nami ma semonang-monang. Bagot dadung-dung mena tu pilu-pilu na jagar. Basai mana lungutu dia mudi bagat satekon tujulanon. Sarama dia mun kana jagar. Gabi itu. Jadi amang pargol-pargusti. Tinahu buat tio batu panuatan. Bae masih tio-tio las baru munang hasatan. Hula Manalu Sihite Ula Persiat Si Bolon Silalahi Saliroma Muna Raja Nami baru Hula Nami Bonanari Manulang Hula Nami Persiat Manalu Hula Nami Persiat Bolodo Sihite Sibolo Saliroma Murajanami Silalahi Roba Murajanami ala nungaro pajuwon ni amang boruta marga pusunggu tuhita marga si manulang boru bere doho ye bere asa ulur mahita madapoton raja ni pamurota songonima hata sian marga si manulang Hula Nami Manalu Bahwa kamu dua Raja Nami na hadir Manulang las marohan namin si batong tuhita marga si manulang boru bere no ibe bere tarapot ma raja di pamurota Bama apa nomor emang perbusin nami na oro nama ulah nami marga Manulang langsung bebas jadi song nima dihamuna amang boru nami doho akana boru nami naura potami lo tulang olo molo hami dang mapola marpanuk kubihami anu ngatakas subuto hami
Aduh, nata ulah di Bagas Stadion. Ima tutu. Sidono nami akamang baru. Tung songoni pe haronami. Nama buan eme nama dudu. Dalam nami mertangyang moto amat tadi bata. Songo gatti ni malang sikka ni pargue pir. Asa songo nama tua mak. Asa pir mapoki bahul-bahul pasalongan. Pir mator dimuna saluna. Luju-luju ma dalam nyak kapangomongan. Ima tutu. Songon eme nama ludna huwag kami. Dalam nai martangyang moto amat tadi bata. Anggia matu judanon. Asa maludu madihamuna. Akanak nabisuk. Maludu habis tarang. Maludu ka namorat judanon. Songonima patu julu ni hata nami martamotok kamuna. Raja ni pamuron nami. Maulat itulah. Ditabanya kamang boru. Hobar dia kapakatiota natong kuraja na budari. Kupatu pahami do. Ulus nagajang stong rabu. Dalam nami martangyang. Anggia tujulon di hamuna. Asa gajang barita gabi. Gajang barita horas di hamuna. Kupatu pahami do ulus. Nalang si pasahon nami tu hamu parkelengon nami. Aka tubuh ni akka naburu nanyon. Tuluma. Ido rohan nami. Hamu ma. Mabain hapiakan na. Homa bang. Atur mak. Song ni mamang gonggong mahami akka pinoparmon. Humadunyan akka usaha. Asas ng bekas pa Jepang do pinopar ni borumihan sudi alay song ino jarok kapertikian ni tari pardoi akan nauli na ringgan di pangarucho mo dihami so pinopar ni boruk pami to akatikina mangihut sa dalam Jepang ma akka ulun na balga ulun lasniro di ita asa dobi cumakas dobi pag Jepangat dia kaulaw na sonon song ino sora nami Molo pehami, gabi majaro sa luna na pinabiluan muna. Bersa hono nami di joka, pinopran borong sugut peruan. Sungina sora nami, obatu na ang pinarali muna. Upara di hami ma diri nami, songon hasahatan ni, ulos na biluan muna. Nalao, hangulu hono nami, songon ma piak na. Perjuru sehari, aji na. Tong namara tubuh ni pinoperni opoputron nama babuah ni masuk ke semaramu. Jadi sarama tu sendiri, sarama tu anakku, sara tu borku. Songima panggilan nami do bawa nanti memulai mak. Anak boru au Romaida. Dok meraham le dua, dang lengkap arok kerwa mangaro akapopu. Betul, tu akka alaki ba? Dia bapak justru musik. Dia seruan ta. Nabi kan? Dari Song nima dihamu peparan ni akka amang baru nami dalam nami bertangyang mau pasatun ulus nagajak sor rabu tu hamuna mau lo pangidon nami akka amang baru naing banyak sada akka amang baru nami tu non jolo yang materi batama tangyang nami hami hula muna butuh hami takas malang sokot jelo biak amang baru nami alai marihitihon akka tangyang nami anggia masadaro hamul zulon di pasada akka mangburu nami zulon tung sokot dia pe ulus nang sipas aton nawi tu hamuna las marhai badan las marhai tu bunu macalo sidok boti mahami amang nama lo gabi asa pasata mi jo ulus tu akka parket lengon namion bekamu jo musik nahu partusi Thank you.
jadi song lima atas ya kami marga si manulang pasatai matikion tu boru nami bere doh iya bere atik wah anu sirok kono muna. Jadi madati madi hamuna tulang nai marga simanula. Molo taringo yak kababenan nunga sedabi pabenak. Soni siro nami tuang. Gabe. Tuk pasatai pertikir tu hamuna ang boru nami. Maula tema raja nami di holong munai namar gelengi nunga halasok kami sudena pasu-pasu na pinasahatmu tuhami hula-hula nami bonani hari itu teh hamu bonani hari nami tulang dang tarbalos sami holong munai bese aji marwani tuwata perdengka basai sianima jalo hamu balosna tulang salat bawa kamu hami di tam yang muna Yakub ni raja nami dan sudah inna marsoba dan sudah inna pulung dan sudah di badia susah dia pe sebanami yang nong hami perkelengom muna dan nami manggil pasu-pasu tuh hamuna las maro ibadamu las maro to muna raja nami gabi jawas ama perkusi nami dinalabor hami lau mano-manoba rajai bona ni hari nami raja manulang bamba nau partusi gabi jala horas Mau dah tema dihamuka. So si tiu mana teh? Iyo, atong sakabu dah tulang dah. Oh tinahu tio binai pangu tu panguhatan. Bai mamang si tio las paluma tu hasahatan. Dahulu si manguse tarik tula hulanta si majukot. Tula nami nenggolan situ morang. Roha muka tulang. Masuk mau nak. Sudah sekaligus mah, kita masuk. Nenggolan situ morang. Gabi majalah horas.
Di hamuna hula-hula nami na yotak kami di bagasa partikion nenggolan situng orang tung las doroha nami di aroromuna marsiala nini par moding nina tuhon halani tu hamuna tulang nami hula-hula nami sinenggolan nama iman nama boan emena olomar ludu doho par buepir Yalani pasahat kami mapartikian otu amuna hula-hula nami nenggolan situng orang boleh ate gabi majalah horas rejane amang baru perjolo dohonon nami horas madiamu amang baru horas matulah jadi amang baru molo hami dison hula-hula si majukot perjolo do nenggolan ate amang baru hidup perjolo situng orang siasi nenggolan ate nenggolan jadi songonido rejane amang baru bol hami huang kami do tulang nami asau tarhi por kami joha tahun nati amang baru gabi songonido dia mu tulang nami huta soit boha rejani tulang Perjulu sehari Bandung pasahata muhata horas tu hararot tatuaka rajai pusunggu molohata siak kami hula-hula muhta soit molohamu pe nama kata itu pamurumuna tas dorohanami lasonima hulano dihamuna horong ni persiak cuma jukoti ala tulu hamuno aing dison molo dihata ni paru kue pikir mana ngai mena ulo merdudu sadama hamu makataho ni alai lanjutan na yan non bambang udu tisian na di mana bema tabereng patikian atau ngalima tahasiati gabi di ulah song ni mapadapot sian marga utasoy pasatamim gabi madiamu tulang nami marga utasoy jadi songonido dihamuna anggi parhudul nami situ morang boha marapara majuhita di sonate marhite uleon ni pargelengot tadi son dihatan ni akka emena merludu do parwebir bohado serwata tong mahutari parwak kami tuhamut situ morang Maula tema di padohan ni marga nenggulan di mana pasangapon agina maju tikio dangi jadi songonido maula tema di Tuhan maula tenang dihitan ima luluan namar sangap di patuaunon jadi ni naroha malau adung dusipul di kamu na parbu ni pir hata nauli dohot akka pasu-pasu pasahataw matuaw isoni mama sut marta matam la pasahaton la nadiba nabi takala od balgan roha soni ma jadi soni ma sedahat mado situ morang ala dua situ morang ate gabe jadi songoni ma dihamu na rajani amang baru nami gabi tulang gabi rajani amang baru goko sipay maun au jojo sialusan di goko doh jojo mu marhide di barsaur matuaun ni naboru namion rajani amang baru rohami tupoguni alamamun namar sa namar jualon marhide amang baru dihuti akan tulang munado sikka ni adat ni habata hotai ima marhide emena marludu asa marludu mentong dihamu panggawian marludu nang parhorasan di pino parina borgo gabi tulang gabi suang songoni rohot parbuebir asa firma poki baul-baul pasarongan firma atau dimu di saluhuna hamu pino parina borukon luju-luju matong dalan ni panamotan songoni masa kami marganenggolan hutari paruk kami haton bol kami tulang nami nang kaning hutasoit ngasih sedahat kami apara sidoli nyon pasat kami tuhamu namar ke situ morang maula tema ninarohakku nak kaningan na hobar tu ada taila udut kamu na ido masutu nakengan abang datu tua jadi asa bertahap-tahap ido masutu baru sisa ada ayat natio mahitan namu saya songoni man ninarohakku olo gabe majalah horas ido ulina jala ido dengan nate dos roha jadi amang baru oh betul opus sungguh
Sikak ni perbuebir dalam nitang yang nami raja ni amang baru hobar nang tahatai di tonggo raja ni amang baru adong doh buak kami perhitian nitang yang nami ulus namar rabu tuluma amang baru tulang amang baru bohado bolo kami madokon tusom majo perhitian nami baru nami ima parumemunai tusima saya bunul stay idie baru nami oido halangan nauli marayat emang baru iya seputar no masuk jadi sono mamang baru molo kami madok bolo nakaning upasata mi tu hela nabi sada ala yang gudua nai hamu mate mame akon namang baru tulang baik kamu mamang baru songi mara hulina jadi pulang tamas baru si Epra pas onam mga rali boru sanay mga rali boru tahu lah nong dapat giliran na hamna tulog ako baru oke mak merbaris majo tujuh lo akang hula-hula nami nungaw parani nalaw majalo si pasaramu dirohak sonom manyan sera matuheram sera matuherem sera matuheramuna sera matupahopu sera matuborku gabi mamang baru borsoni romat sona sahwatur ido ibu dini bapak mom maho ido kan ido jadi songonom mak ate amang baru ilihat tuh manong rohamu terlihat tuh nanong akang dah songoni masih dok si nomor 2 itu lu dok amang pade nami naik pasaton nami maulus tugeleng nami di son pabor hak mahami marhite-hite uning-uning ami jadi songoni merajani amang baru tulah perhitian nitang yang nami di amang baru naho pasatami tugeleng nami akka ulus si gajang rabu rajani amang baru nang salupna diamu akka namar tinodohon akka namar dongat tubuh odo si dohonon nami rajani amang baru molo songono di perseut ni na tua-tua dang dijolo si daw nate ibu didok ido bolo kami hula-hula muna hula-hula si majuk kok di zon molo ngado seroha muna disaluh na pinopar na borkon nung alas seroha nami ngamekel kami jadi songoni marajani amang baru tung songoni binabuyu pasatami ulus si gajang rabu mangulus si daging muna doi alayang go mangulus si todi muna amata na mertua di batado perhitian ditang yang nami doi tuamata na mertua di bata asa anggiat di sahapon atong di pangido jala di jalo di akka tangyang ta nang tangyangmu anggiat di pudian ni arion di pudi ni naboron lam tudinggan natong akka pasamota dihamu asa dapo mason hata ni namatua asa balgain na tiang isopo
ubelga tiang i rumah ubelga matong tiang i sopo nung agabe nama nabarkon sa urma tua ugabe matong dihamu pinoparna nau poso raja namang baru nang dihela nami di son audo pisan nami tua muda hela ada opung muna manwae ngonate ikut jadi behemu uwer nakaning hamu di situ tukko tate berarti hamu udah tukko di son dah jadi ikut boy hamu gabe panutan dia lakon ikut seloi poda muda lay dah ate opus sungguh hidup non nami salah surah nami kaula munate jadi songoni maung baru tong songoni bina boy pasata mi ulus sigajang rabu las marwamu asarawo mason hatani nama tua aduri pamiari bulu binola pangaraukna tung songoni be ulus na boy pasata mi parhitian ni tangyang nami tuan de batamat tong namang goi diakka pasu-pasuna tidak bote mahami raja namang baru nyon pasata mi maun hataon tuamuna Allahu bakami do tulang nami yang baru tu tulang nami hutasoit pasata mi tuamu tulang nami. Setabi dirajai opus sungguh tulang ni paramai moro naro laiku jadi sasitungna dakdo hotami di tonggo raja molope di dok roham lai namana bay kami ala ni parumai mi tang yang nami mai las maroham anggia ma tudulan nario martabama akagabion nang akalas ngaro hariho song nima dono nami jo di lain nami siup sungguh gabi molo sungguh dia pe di patupa natulang na totong madalan ni tang yang nai gabi lai adong dulu dibuat tulang mau bere Ona may do ruang nami parpiak na lai nakining nga di patujulu nainggulan tupa hupum molo kami siat tulang na sada matu bere sada tong tupa hopu senai ala marburu do holai sada ma tui boto ni bereon lolo makanya dia mu boru Pita matulah. Jadi manang nasungot dia pion, molotang yang nami tusudido kamuna. Tang yang ni tulang ninyo nakay boto mo nakang kimona te. Di kamu pada nami naik pasahat tang yang mahami marite ulur sitoro rabon. Baik damang situ guna hudud. Hatani nama dua donon nami ma asasah sulu sa dubortian di tigaras songoni pe ulas torok rabu nawu pasatami dalam nami martang yang tu debata gabe mahmuna jala tu horasna
Matutu. Songoni ma hata siak kami hula-hula ni niau si matu amon. Gabi itulah gabi. Jadi puasa time itu kamu, angki bertemu nami situ morok. Maulate ma dia nami nenggolan. Jadi suang ay pasata mo tu hami. Angki muna situ orang. Jadi songoni do tutu dia muna amang buruh. Di baga sa tikyon ima nao paborhaton iboto namyon tuinganan para satu kinani agya matutu sudah na akapasu-pasu na pinasahannya kahula-hula muna tamama ya tong tu dia di badan muna hot mainang di paroha muna molo umur ni iboto namyon ngasahaton 53 55 ima jadi di naroha jarang nama songonon habaga kondi umur ni nama tua jadi odo di pudian nyarion di naroha nami lasmani rohamuna sadanang rohamuna tutik kari na mangihut tabba matongan diaka lasni roha dihamuna tutik kinanang ro jala di budi ni boto namyon tutik kina mangihut asima rohani Tuhan dileat dihamuna aka apa baga nalomak torok maribur di poparan ni iboto namyon tutik kina mangihut molo hami mangido tuhamuna aka hela bere Jadi terus patu minar. dus niroharo na paling penting si patu pamuna lubobima dihamuna kana marangi hamuna manungan penerus anggolaiku ngasonon songna wa matua sia jojo muna namai ope maulate madilai boy di pajolo hamuna inangon iboto namyon jadi siang kia ma lai tabba umurmu sehatamu anung tabba umurmu angko sahid doamu dang tohoi hai pason bo dale piti siang kia ma ditangyo tuata aka pasu-pasu ni aka hula-hula muna sehat tamuna gajang umur tutik kinanang ro jadi molo ulaonon sedarion las nirohado ala nunga suku matua iboto namyon alai sipagir nam tu hamuna unang songo jolma buhina si berengon molo ula sonari pudina di si berengon ibana udo songoni tabadu suruh hamuna iduna tutu molo jolma buhina di bereng roaro turinado jadi mai ngotamuna songon hami napasahaton hata nauli hata nadenggan jadi songon ido ison ibu kami do parwepir saya si marohani Tuhan asa firma pokti bahu-bahul pesangotan pirima to dimuna di peparani de iboto namyon putikinana ro senggia madita badibata turnya dia kapangomoan sahak masulu sahak matubatean leling hamuna mangulu lumobi alaiku horas jala gabian matutu jadi asa diwo kami do songon dalan nami mangido tami yang ima ulos sigajang rabu anggia matong marhite di bawah tikyon gajang matong Dabok matong anak kanini luluan jupang najinalahan lubuwi mea aka bereku dot helaku di peparan ni iboto namyon tutak karina mangihut jadi tolu do anggo dalan nami mangido tangi yang tuhamuna molo sada
Tu helaku si wotang yang ma. Jadi na dua nai hamu ma manot tuhon. So ni mabang aku tu hamu lah. Gabi itulah gabi. Jula Elsa. Tu Pahopu. Tu baru naik. So sidakan ini mak. Lanjut tu. Bama tu lah. Coba kita mak gondal tak. Jadi di hamuna perbuatan alat pasato nulo sudah memahami beka uma situ orangi. Jadi nina raku molo pangguwi kina rak mahamin na patupahan jolo agi koma jolo pasato mo siya katana uli tuhamu. Gabi itulah gabi. Jadi mulate matu mau pasajua. Jadi songon ima amang bau. Oh loh. Songon haroro nami ima hula-hula muna siyan anak muna siya pudan. Jadi yang gohar bipir na kinga manang eme na marludung nga tong bay di pasah hera duli nami ima dungat po nami marganeng golan. Jadi songonari di haroro nami ima di pertuan ni na boron adong sotik nai si donon nami tuhamuna siang giyak madian marbuti siya non di paparamu amang bose luhu nama sa ito tong ma dapo akka persauliat tu jolon yarion dapo akka pasalongan na loma na sida manang nadidiya pe mga ratto serero ni na sida marsiaminamina jala marsitugutuguan si songod dia pe pangiduan nami di bagas tikyo terlumobi matutuhani ima yang nakomuna siya pudan hela nami boru nami segomos sami martangi yang tutuhani siang giyak manian ima parumay muna doho elam muna si tibu manyan dilitiat dorna dilihat Tuhan iman yan pasu-pasunay di patarida di keluarga ta. Jadi di so namang bao songo nulos na nang sibuan non nami songo dos ni rohata di tikir tonggor aja tongdo tolu sibuan non nami. Jadi moloy do rohakku ni asa ada mon huliak kami ma tuhe laboru nami asa tujol mazona sida. Gabi. Molo dua nai ba hamu mangatur honi. Tu baru sudah saya. Jala songon hata si donon nami taringo tu uloso namang bo. Tung tipis pe ulus na hubak kamyon. Alay siang giyak ma hapalon pinasuna. Tu pardagi ngomuna sa luhu na terlumowi ma. Ima na majalo pada ditikyon ima boru hela nami. Sok itu. Songot torok ni Rabon. Torok ni Rabon ni uloson. Oh. Lam tu torok na ma pinoparmu amang bau tu juluan narion. Itu. Terlumobi ma akan na sodapo basa-basa do pisiat Tuhani si hatok dilihat Tuhan basa-basa na siang giyak ma sesudah na pinoparmu na namang bau si gajang umur mo songon naboru na tahawolong yon asang giyak tung lasaro hatta napapor haton naboron jala songon ni majo hata naboy terlihat pasatami palabi bagas tikyon gabi datulah gabi mulate ma
molo nama mita goda ko pasatay majo manang tuha muna. Jalo main betul. Oh. Jadi dia muna par musik namin kamu majo musik nang partusi asal pasatay ulus buat nanya. Jadi di Naroha ala sitiu-tiu nama damang babang ido. Rabat jalan atau pahita. Gabi. Jadi bohara aja emang baru. Sitiu-tiu ini namanya emang baru. Gabi macalah horas di panggilan ni abang tulang nami. Jolo sahak manajabar suamuna asal tatangilo sitiu-tiu. Butamu jabar jabaran di sini. Tidak emang baru Gabi. Setel jo alana tor tiu torina tulang dotong iro ba ini so sikok naroana melihat media muna hula-hula nami marga nenggola situ orang sialani nunga roha muna mada foto kami membuat nama marludu do boras navir sikat ni usai dohot hulus situ rabu hulus nagajang imana pasahato paso-paso tuhami pargel ngomuna marga pusunggu tunglas situtudo rohanami dia roromuna dang tarbalos sami sude pabayamuna sesuat tema mabalosoni tuamuna sude naka ula-ula nami songoni majo hata padokan taringot di pabuam muna ulus do eme na ulo marludu songon oni tuamuna hula-hula nami nenggolan do situmurang rodo hami badda potok kamuna hula-hula nami songo sikat ni soba nami tu amuna songo ni matu amuna parkiwot nami ala lawan hami la ro manami manomba-nomba hula-hula nami abai kamu majoro musik no partusi Thank you.
guru ti ora sak kabung mah kau tulang nami teh babayan si tiu nih Ina marajani amang boru. Iya tulak. Jadi boha dos rohata teh, boha apa rasiduli. Sedaha tamah hita. Sokoni menang dia mutulang nami hutasoy. Gabe maku nila rohas rajani amang boru. Rajani amang boru tarida do hineuli hinadenggan ni parangemu. Hami dison hula-hula muna. Rodo hamu mandapotok kami. Marhide sobamu rajani amang baru las rohanami diber tua uni naboru nami di son rajani amang baru didok nama tua ditarik hotor-hotorin nak kadik di ebing-ebing manotor hami di son selalu hula-hula si majukot di sobahamu atong marhite-hite heveng marating-rating tangan nami las rohanami rajani amang baru dohonon nami masongon hatani nama tua hata pasu-pasuani asa tubuh mabaringin di holak kolang ihuta parmeaman tidak dana perlinggoman ni nama tua saitabba madihamu pinopar anak si jujung baringin dohot boru nama lomar roha tupahot dia tua nomor sangap nomor tua debata raja namang baru betulah molohame amang baru mabering tikia teh boy do be satu sore be boy do makatai alai bolu tu pendek pe pagajak kamu biar kasar rohamuna raja namang baru marhite sobamu nai dohonon nami matong songon hatani nama tua asa pora-poran salian na didurung satong atau horas madihamu geleng nami namang alean hipas mahami hula-hula muna nama jalan idoboti hami raja namang baru boha rajani apa rasidoli imah hatata anggorang tabayhamu ba ay dos duhitan na tulo na ido tajalo masih tio nai gabi ambang padde nami ala nong 10 laun nami do pergelengon nami tinau mul tio binay tu banuhatan dengan metong pangengen ni boras basi tio padong tu hasatan na sodok ko kami tulhani horas